TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigotorin mugusi. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Oreya. Chingigikero cyumugusi no murobyo wegekoro cyumugusi uyure nekirenga ikigukumanya chimbwe cyumugusi chingencho chinsoni amunoboroso womwenyagitinga yo bakomanyi nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyumungo mugakabachegesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansa nabanda ari nyumba mwanyase ba karansite naro komya bayiseke abaganga abari kunyara barasemeino umuraria Vincent Onyancha nigo isaransire nabamanyi bekigusi iriwo konyoria kogosemia nagukumanya iguru gicinyiga kirecho chingekero cyumugusi agano tokuriga mange tokwana mange kera togukwanira igoro ije chingekero cyumugusi twesemye kigusina kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumna isano chia mugaso setunde baba ngae tenga kiritoke moiwe konya sukonyara bakonya bataka Jumapili mambia chinsa ikomi na ibiri goika chinsa isato chia mambia nigo bono ya muganigwe asumurubrio bwoko motogyo monene umurubrio bwege singa na presenta vini ekero kwa bokire ni maite na andake obutuko bwa umbwarenge andake kwa bwate birengere binde andake ayakorekana kerige kaba ekekaba kolende ayonsi gotoko yakora asumurubrio egesinga aiga no toko gochakiryo bwanso basenchera ere engiya kegima amatera yoko motogyo monene amarandia amatera matindi top 7 nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete negatiyari urabi gukonyora toma ya kwatebyo mwana tigako imoki yeso nerot omone no ngimokirie korunse gochi igoro korwekerenge kemo gochi asekendo anya no musamaria nyasango gotomera ro musamaria ekero togusasima amonaye ritukerigeria Jumapili nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete ikinuliwa wezi pingango tware tariki iriyo nyari gunchuria Jumapili yao asumurubrio bwege singa na presenta vini omonene nerot yeso Mutaka wikota nenge bakali wikotene aye mutaka wikota nenge bakali wikotene ya mutaka Kiremambia jama tuko yiwike gochakira Jumatatu goika Ijuma chinsa ikumibiri chamambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV Una botambe toko chakeli ritukuliao ase ogwansu tumere na manga koraganire kuritukulia goro no tuko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara umete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada de na ki tiganda sokye gero isiko nda Nyarangi na Ensakia umete ne bwate vitamini D ne bwate ona entwe manjo moriya rintura otiga maiga imana entwe no to ko vitamin D gete vitamin D murubrio no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuriao asenjire ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki wechera buneria committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kiao kiri gwasibere twasejereyo umerana na Sara Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV
news ina tokonyora uchumbe yao asinjira yobutirano baigona bagotonyara gwetera asinjira ye SMS osebalimo gotorora korwa sinsemo chama chengumbwana nsesimole tokoroka diaspora amagotonyara gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV. Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo gikubikirwa umupia yaunchuka nakoba ubunchoreria ububokororekana asumurubilyo bw'esabaria y'obunchoreria nigo tukwimanya amange iguru y'ogo chaka obunchoreria koremereria nabwo igo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tukwigira iguru y'abaria baikiranire neganka yabo y'obokoro obunchoreria bw'ebirengo bigoro mwancho mulina kwaria ririme y'omurubiri bw'esabari y'obunchoreria omurubiri kwayo tunainche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirarituko rya Lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano nibiri n'ikitegeka 15 cha mugaso imeya Ndizi TV. Obo chenu ni goboro bwenyencho muno asubugima bwao kurinda asawetanaine nako yachena buna gokorobo chenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete ngokeanie amarwiri ao umerana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobo chenu gakubwatrana na banyagitari ao asumurubilio wokomenyukuya kebo chenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito ingari tokeri tokenda tokoraririrwa gatokuria na riratokonye igori tokeri tokoraririrwa ndikakitomenye buya kemocha una botambe ngo batavinga eanje bwanje kirari tukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba aiga Ndizi TV. Kero muntu nawe atumuganoye kurwe iburetwe guikabono kurende ngero igentekemo kegwatanana umugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubilyo no kurbugo sigita guchase umuntonde irionere amanyugwetoma gwikibirengo byigoro. Brian Sagini Isena nigairire ribagirio no gwisaransa n'abantu ao iriogo korentera emegano yabo kira ritukurie juma chinsa ibere cyabo tuko nabuigo mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano nesato goika chinsa kianda imeya Ndizi TV. Weekend tabwa tumurubiri urumba tari weekend nonya yokumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase baruete kiriye bagotera nayanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba mwacho murigerio Ndizi TV bunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki abakulutu omuziki oli omoko kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi guchakire chinsa isano na ibire goika chinsa kianda eriobwego kikigima tutire ngora guchigoro tukini amaberera inkore prebinte bikongwe binte bibawo igwa yewe ngayeba moyembe wayo ikekota banga tomanyo musanyogo inyoranga niga abuka nande mainga chibandi nchira acheka chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi gochigoro
igegayembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata togese kobora Rumba ime ya Ndizi TV. Amatera naro wa makoro wakaigure natumanyitia bateri abo asebale ekibagokora na muso kibabuate asuko yatera narazire mono na mangana yenze mono naganirye ngende gotimuka abantu abangi barabatebya mangana mangi kero muratuke mukopange mipango yenu umerana na shem papa gochakira chinsa isano na isato chemugaso goika chinsa ikominemo chamaragoba iliosese ni wokegima na matera na bateria bakuru umwancho muligeri Ndizi TV turigeri tukurukaria elietaria na ngoro kwa shem papa bono ndabe kingo koletero umurobeli mopong bwa bateri umurobeli weke mwa mukia bateri ni urabe kuko gokira litukulia Jumapili asora go konyora bateri bao bari bakuru balikuwa arikoigwa na kumanya chingero cyabo na gusaba chingero cyabo kuruga stegesteseni egikia Ndizi TV agwe chanda nonya ekiagera umurubiri ubweke mbugambugu kiabateri nigochire ase TV yao ya Ndizi TV iliyo gukorera ngo yao ukorundirie bireja uneganye ngotu ukorundirie bireja unegurubaro umongino yomo kamochera baba naye gwachira bana anomenye tomo cha kuligeria mangane kamnaya tomo cha konyoro ku Kristo bwao uisi komocha igoreterwa mangi litaria na ngoro kwa shem papa tigarabuya ona tigarabuya tororane ali iguru Ndizi TV ubwansu bw'umugusi umurubiri ukubwatia nigo kurigererwa n'ibigori byonsi mindomo yagetingera bakoni muye murasoma nene emambingi ya na indi nyasatu anjire litukulia leo kumera na sembeo wedra sa television ya Ndizi abategerere ba minto kuraso mucho bosongo kubagana litoleo koboko kuja kwa Nyasaye monena nyal ko basenia na ndo monena nyal kumera na mona magani no asemambi yabona Ujigo somalinga na Nyasaye kurwase kitabu yuko manuka 22:12 indete gukwana igoro yogo kwa Kristo ekiarara chabuno moibi kende tikiyo ebikone byonsi byakwane tu byarorekanire morojo gisegiye marwotu naendete kuminana moroja maroire naendete gochata kabairororo na inde moroje kera kisai ni kiriya yeza kwanete cyarorekanire Kiaso malingana na Nyasaye na nyuma ya ensabe linde to chake semambi yabona kumana kama 22:12 ekatabu ke bali baguruguna Bible scholars kabagotanga kiali yetu no mushiriki oyo mugurugu John oyo lenge oyo yigete jinga kigete akatenenere kanisa ya Efeso wedra soko manolerwa Nyasa kamoro kia mangana eli na nyara gotokonya chinga gichinga iga 22:12 goteba ngaligereria ninjiche bwango ndeta nengeli yane amo na inche ninge kero monto buno gokora kwae kwale na nengo irorande ligereria ninjiche bwango ndeta nengeli yane amo na inche ninge kera omonto buno gokora kwae kwale tata selitalia Yesu emambi yabono ya Nyasaye kwana monama gimaito wetera selingana lyao umera namo na intu asichinjera cyo gukumya na asichinjera cyebikone tatueme cyane rasama gimaito eroki asobonga sogoto kwanera no gotokorera yaramaya ase Yesu twasabirina kwegena
Amen. Asema mbia bono iga Nyasaye ongereri bagagotenna se television ya Ndizi murigereri one okoretera ringana ria Nyasaye elirogo semeri. Ringana ria Nyasaye nobo moyo, ringana ria Nyasaye ne birengereri byaye. Ebibilia iga twasomire ringana ria Nyasaye nigo rire birengereri bya Nyasaye. Nyuma yo okora emirimo emenene, emirimo emenene ekero torasobo ikobwense. Nyuma yo okora amang'ana amanene arasobo ikobwense. Bibilia egokwana iga rigereria ninchi chebwango elinde ndetane eng'eri yane na koakira oyomo koreng'ana buna emirimo yaye yarenge ninchi chebwango ndetane eng'eria ing'ekera oyomo koreng'ana n'emirimo yaye buna yare ekero ngosoma ring'ana eri nigo ngonyegerigwa mono kero ngosoma ring'ana eri nigo nkoiguswa ekiagera omonene ngochare aretane eng'eri yaito ekero gosoma egitabu eke kia okomanuka amang'ana na amange okonyara korora notokorora ekanisa ya Saridia notokorora chikanisa chinyinge chiria chikororekana ng'a nchire nobo moyo lakini chikwete boke moika omonene gagokwana ng'a rigereria ninchi chebwango naende karo nkorigereria haya korekanira azichinga gichinga iga narorire ng'a mbwango mono aranyare gocha naende koboko kwaye nigabogoretie ebiyegwa agocha koakira oyomo ninki ogocha koewa koreng'ana n'emirimo yao kware gokora naondokire mono ikiagera abange igo togokora emirimo emebe abande nigo twachorire koba ase ensemo y'ebirecha bande twabeire abarogi abande nigo togonchokana nase obotuko obogima abande twanyenyire abande twabakarangire na koria ase chinyama chiabo emereme iyo ebibilia goteba ng'a omonene nache bwango erinde ache gogwakana koreng'ana buna emirimo yao yarenge nindagete gokobori ng'aki aye omorogi oyo ntegererete ase rituko ria rero emereme iyo gokora emereme iyo gendete gokora emereme iyi bwomete pa ekero omonene arairania oboroti bwaye ninkiara nyare gokora inkiara nyare gokora rituko riria bibilia goteba ng'a esenema neoroke ebibe bia kera omonto na binyare koroka ekero omonene agocha gokora eng'eri yao kwanenge gokora aye omotomani oyo otaramwanja Kristo oyo gendete gonchokanana korwa epaye yende gochia yende aye omoiti oyo gendete gonchokanana ase okorigia chibesa natari chibesa chioka ewaitira abanto ba Nyasaye ekero omonene arache neng'eri ere yaranyare gokora naichanire mona ase obogima bwane Samueli ninki omonene aranyare kong'a abanto abange bamwangire Nyasaye bande mbali gochichikanisa abande bangire chikanisa abande nigo bara abalevi abande nigo bara abaiti abande bamwangire Kristo ase eng'encho yogochora kwabo ine musani ninki omonene arache gokoa emonene nchera are gocha koakera omonto eng'eri yaye koranyora naende ring'ana eriga nakumi mono ekero ka esenema yakera omonto ekoroka ine ekero kwarenga ase omochi obosongo esenema eraorokinereri ine ekero gwatebete ense ino ogochia amang'ana gwachiete ogakora esenema ekero eraoroke abanto ina bakwegene omogaka o nanyare gokwegena omong'ina o nanyare gokwegena ekero ogocha goakanwa kere egento gegocha kororekana maiso marore nje naondokire ase obogima bwane nje nakumirie ase obogima bwane ekero gwachiete koiba ebinto bia abande botuko okarengereri Nyasaye takoroche Nyasaye niga akoroche kegima Nyasaye akagenda amo naye kegima Nyasaye agagotamboka chingoro chiarenge ase bara Nyasaye agakorinda kegima goika ogaikerania ekerengereri kiao ekero omonene agocha koirana ine ninki aranyare gokoa ninki aranyare gokoa ninki aranyare gogwakana amang'ana niga goichania omoyo one sana
abaenenu ekero monene arairane ninkiarache kuba asubugima bwao ekiara nabogoreti kero monte keukiaye ochiza gotebanga mimi ni alfa na omega inche na alfa na omega engencho yaye omochakano no moelio omana ukwana gochinsenga rusia chianga chiebibe obwata asubugima bwao obo Kristo bwa Nyasaye ombi bune yenego timbwate igoko yerusia igoko rusie bibe byao eline gukwa rusire ibe byaso bugima bwao hono kwanyara ko masemeli Nyasaye hali esomo salaba Yesu nabambitu aya nara ko ngondo kigima na ondokanga engeunere indanyale ko wasobo Kristo Yesu akabambu nabayibi balenge babere abayibi aba babere abayibi aba balenge babere bakamotebi Yesu amangana yakubwati hoyo makarra Yesu akainyura munale ko igugoro ya Yesu akamonjokera akamotebi ngomano Nyasaye rero asekerugo kyao kyobonene onginyore intunigo twabambo ase ibibyeito kolenda ya tokole tikende Yesu agaonjoka ngore akamotebi ngaki litukoso botukobwa rero no bamana inje paradiso noroche buna Yesu agwakana abantu noroche buna engeri ya kero monte ko nyarakoba tawo kumunoro moibyangana ngaki hayangame ibibyao tawo kumuna kwabero moro yangana hayangame ibibyao tawo kumuna kwabero motomanya ngana hayangame ibibyao ekyagera Yesu nabogoletie ngeria agocha kwa kiro yomo mereme ya Nyasaye tokora ne bwate ngeria buna tukwirige taroro ne bwate ngeria aye gukwanyolire lingane litokorete lya Nyasaye libwate no moyo muya na inde tara na lirolio na gogo tara na lirolio elinde Nyasaye achegokoa engeria Yesu mukwanira abantu banda begeta somugondo akabaji taranta omugano ino yo maete muno gocha tigankwanira omoyo etu taranta agachi akalemengoro akayebeka agatuba ekera oroka akamana gochaka mangana yo bokoranga haye ni goko gasa so tasimegete mondo tayora gese sata simegete my friend koyo bugima bwa kale na kale no gochaka gokora mayabono koyo bugima bwa kale na kale no gotige bibe byao konyoro bugima bwa kale na kale no komonyora Kristo achenje bugima bwao ochake safari yokogenda igoro ochake safari yogutwara matumaini ochake safari yogutwara gosemelia inganga kichinde chonsi Nyasaye gatigarite ko Nyasaye omongino yomona mbolia akero mwana yasirete akalira kima gacha nalenga somo cholyo kebirigo mongino yekero mwana yasira nigalengo mu Kristone akamana kombolinga pasta tigango boliriga omwana yonekera asirete ingainya salenge liswali likongu nabama yago tonyora nende Nyasaye otigarite ko Nyasaye nabama bago tonyora Nyasaye natiate ko Nyasaye ekiagera natulinde natochoke kero tora sorogendo natukwanire eliogiri aye inatonyale koligwa emambi abono ntete go challenge asomo yo hayotara monyora Kristo na amorire Yesu koira na bwango engeli nere yara nyale okokoa hali asomolero na kwanetera ondiende nga manyege ndeke munga hali asomolero abantu barache ko ikale na kale ngakira abebube monogo chali ngana lya Nyasaye bono elibwene to ko omosingi elibwene to onchuru bugima bwao elindo chekomenya kale na kale inga kwangiro komenya uko igotegete gocha kuikale na kale omondo oli nabayete kale na kale agachikora mukia maisaye kaligeretie Lazaro agachikobwe kwabera linga tigachiche akendio romemerwane ongendete koya monena agatebanga ya hali oromomoli abeire linene li oromomoli taraba linene utakonywe nyora Yesu bona sobogima bwao engeri urache koeguniriri ebu no gendete ko genka abantu iga
eng'eli orache koegunere ikwang'anyirie abande koruchi insobo nigo okoboka maambi kwaenda chinyomba chiabang'ina bande kwabatebu n'abasacha babo barababe bakungu bande bang'anyire gochinyomba chiabo omoelio ninkio gocha koegwa ase obogima bwao nkio gocha gwakanwa wasiareire abana ebibiri iria ase oborogi bwao tori gotimoka ase chinga chiabande bakure my friend inkio gocha konyora ase obogima bwao eng'ali gocha konyora nere naichanire mona kero ng'endete nonya kero ng'endete gokoretera ring'ana ria nyasaye nonya ninche eng'ali kingocha konyora omonene tiga nkonye tindani omoeri oyo enche gosira omonene tiga akonya abanto bane tibache gosira omonene tiga gokonye ayondigereti tocha gosira ekiara kwanyorire ribaga riokorigereria tv eye ase gokoretera ring'ana ria nyasaye amatuko yabeire amabe amatuko y'emechande emenge amatuko gisegi chimogete hayo gokora amanyang'ano oche gwakanwa amatuko y'okogechia amatuko y'ebirere binene abanto batabwati omorema singa chiabo matuko abanto batabwati chibesa nonya nase emebuko yabo amatuko omweshimiwa gochigoeta abanto bamobwati buna chisese bantu batabwati kinda ase emebuko yabo bakoenda baka bande baego paka 10 kore emeremo n'amaboko ao erinde nyasaye anyare goseni buna mono chikura tobwate motwati chiko bachingia nagokurere mosani buna nchirigerere tiga chisegi nchibao chinene habayarigie chibesa ase encherete gwenereti abange babomba agotoboa bokamambi genda mogondo kore emirimo ya nyasaye kore emirimo yago mogondo onyore gento okoria takona koganyerera chigari chiabana enchera aria okona gochiteneni boire kore emirimo egere onyore eng'eri yao Paulo agoteba ng'a nakorire emirimo emiyayo okwegena ninde nogosemeria ase eng'eri yane ere bosio iga akorigereria emirimo yaye oyerora bosio naye kore emirimo ya nyasaye egere onyare koyerora bosio na Ensakia akorigereria emirimo yaye ekera agotebigu nomobani o nyasaye nango kware agaonchoka ase nyasaye akabori ng'a nyasaye emirimo eye nakorire ng'ana iga nabo kware gontiga nkweng'enche ngabuneye omonene agaevaluate akairana agaevaluate emirimo yaye akanyora n'emirimo emiya akorete akamomenta naende emiaka omonene nare tayari gokomenta emiaka ekero oraira nasare buna omwana oria omosiru ochiete agasaria ebinto byaise na ng'ina omoeri agatigara bosa akaba embarrassed akaba bosa akaanza kori chindagera chingurue chikoria paka agacha kunyora ng'aki mboriri kiubungo kora bung'ana iga tawanja gukunayo gukukobe bwangete yeso pi ogota gotoko okwete bobe emereme yo gokora my friend eng'eri orache koegunereri nokora chini ya machi omonene nigakoroche nolinde ndege igoro omonene gakoroche nogenda imeyendi baya machi omonene gakoroche emereme yo gokora eyo aye emereme yo gokora noyemba ono iga emereme yo habwasore eng'eri ogocha koegunereri emereme yo bangete gokora eyo boiti emereme yo bangete gokora yobosaria emereme yo kong'anya omong'ina onde ore bwoye erinde omonyomo omoire emereme yo ing'eri kiogocha koegwa ase obogima bwao emereme iteri emiya tamakorwa omoyonere nyasaye ebirangaria ebimbiri ebiya nakiekora omonene ambekire ase mambi abono ngoretera ring'ana ria nyasaye rigokorusia ororo mang'ana yo bangete tari amaya moiranero omonene ngoturare ase egesieri riao rituko ria rero emereme iteri emiya yetame ritukeri omonyore kristo ase obogima bwao onyakora abwo asenka kogoteba ng'a pastor nindete gotiga emereme kiara yandosiri mirime bono na yetiro nindete komonyora kristo nering'ana ria ororo kegima ogoteba kristo nanchire nachire asore nintagete
ayebue ko monyene onyare kungabire bibiane na nyama kwanya beire ulikiritalia na setabu kyubugima onye koro ngosabana munaye Nyasaye tatu mwana no muikomo chenu kana aletire lingana liao na ikira nilibuna kwa bangete kali achira sembeo tigali umene n'abantu bao tigali chenche magimabo elinde bakonyole tibakwe basubugimo tigaba ochole ko muboli bubugima bwabo elinde bangame ibe byabo Nyasaye nayo nyale kuba bwata na magoka abere unengo ke kwagate bicucu byaye oba abere ibe byabo elinde Nyasaye maliye tabo aliko segetabu kyobugima mbuyamone kyaro kwa bakonyire ime ya Yesu yorumo sabilito amen omonene ogokonyire bono chake savaria enya yokwegena ayole talingane ligago jasmole Bishop Sami Momanyi kurese kanselia egechini OPCG kubasabire bisie bya Nyasaye oyo twalengenere no yo mintoke bati kurwase television ya Ndizi bantu bito bandisi mosendi umono asogwa nchalingana li Nyasaye ko yanda sembeo no nyino gwakani mutali gutwakania tokorandi busa mone nabaseni mono seni wa mono Nyasaye oyo Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Ndizi mikate watu wanapenda mikate watu wanapenda mikate watu wanapenda mikate watu wanapenda mikate Yesu alipolisha watu 5,000 na kesho yake walimtafuta wape mikate. Bwana Yesu alipofanya muujiza wa mikate, kesho yake watu walifurika wape mikate. Mikate, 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 mikate. Umdhani Yesu ndiye akipewa mikate. Yuda alimsaliti Yesu sababu ya mikate. Watu wengi huuza haki zao kwa kitu mikate. Esau alikosa baraka sababu ya mikate. Mikate, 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 mikate. Jamani mikate, mikate. Mikate, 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 mikate. Watu wanapenda mikate, mikate. Watu wanapenda mikate, mikate.
watu wanapenda penda mikate, watu wanapenda mikate, mikate. Una sifa ya kuongoza bali unayo mikate, utapata kura nyingi kwa kugawa hiyo mikate. Ona haki inavyopindishwa sababu ya mikate, wanyonge hukosa haki sababu hawana mikate. Ujanja kila kona sababu ya mikate, watu wanasema uongo ili wapewe mikate. Mauaji ya kinyama husababishwa na mikate, vita vya wenyewe kwa wenyewe vinalenga mikate, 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 jamani mikate, mikate. Tutafute kwanza ufalme wa mbingu mengine tutaongezwa, tutafute kwanza uso wa Bwana hayo mengine tutaongezwa, tutafute kwanza ufalme wa mbingu mengine tutaongezwa, tutafute kwanza uso wa Bwana hayo mengine tutaongezwa. Mtu aweze kuishi peke yake kwa mikate, mimi siwezi kuishi peke yangu kwa mikate, wewe uweze kuishi peke yako kwa mikate. Maneno la uzima, maneno la uzima, maneno la uzima, tuishi kwa neno la uzima, maneno la uzima, maneno la uzima, maneno la uzima, tuishi kwa neno la uzima. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene nagokurengera chibicha chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Oreya Chingigikero cy'umugusi n'umurobyo w'igikoro cy'umugusi uyore nekirenga ikigukomanya chimbwe cy'umugusi chinyencho chinsoni amunuboroso bw'omunyagitinge yoba komanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyomungo mugaka bachegesa mugakonya kubateye manganayo no mungina nero karansa nabandi ari nyumba manyasa ba karansite naro komya bayiseke abaganga abari kunyara barasemeino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo kunyoria kugosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi ayano tokurigerera mange tokwana mange kera togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kibinto byare na kibinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinse ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinse isano na ibiri nejideke kumne isano chia mugaso Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
manje muri ando cia soberetana ndi bagalia bene to kwire mambi ya bono yigitariki 19 mutinyu mutangani mwaka ujirwe ne meronke bere to kwari na sumuruberi bu Ensakia litukuniria Jumatano to kwire bagalia bene ne kro kwanyo ribu kana nyasaye kagite kwa seni kwa iruo gosemeria na sekro kwa bokira ndi bona nto asoire mageri nto nyato cha kumuruberi bu Ensakia kuruboni ga chinsa chirisa to cha bona mambia iganda cia soberete to kwire bagalia bene ku kwari ania nyora na boko bana ntu kurubono ga chinsa icho kro kwa ja kwari ania kwenda semirimo yao kero endete gukora ebintu bibiri bitatu mayigosoka ku nyumba yago chiesigasi kuno to kwarigani aroko bamuna intwe gokomurinyana na kero gosoka ku nyumba mwao to tiga na bogo to endera gutubwatia se mitandao ya Facebook Ndizi TV News boigo asansemeli ya YouTube Ndizi TV News na bogo to tweet @Ndizi TV News nande sange kerengere kya ugwetera se namba ya ugura we karto go cheka bono mampinga YouTube atete korunga kikwabokire mwete na kwaboka kugwete bobera Kenya sa karoro go ikachinsa na gonyo kwa igule bia na kambura nga endete ko nyagotua no nyobo kendo bororo libere na ryo ngocha lire nabo kobeke chiko abo go turigere di ho to tengerete ide to ma kwemanya mange karere litugudia Jumatano ka twasoire magende to kumanye twasoire ga to kumanya mange kiana manga kora kan to kurulitko ligoro tukobogima go ikaboni gana na mange harobereri go chikorekana ase litukoli arego twasoire maiga ase mambia bone ngiamono ide to kwali nae naroko bamuna intwe go ikomweli na botambe ritariane Brighton Makori Pia kigimo manchu muligerere gotogu gwakiranga mbia mona soko gendera ko baime ya Ndizi TV kira chingaki ekaroreri tukolia gatatu wikine ya gatatu mutinyo moyikegima umwaka w'ikiru 2022 igonga no nyembura kero bukendu no bonge yento okora no kwebo yabya egero soko gende ase kibago kyao ogende uche kwerigeria singenchunga oteligeretie rende Kenya yabeire nkongu anene mono no ruche nigotogu chia goswa aso bacholi omwaka oyo iga bintu ne binge bigenderete gokoreka buka chinsa chia beiro nyatora buka koranje buka onye kwa bukire mbiya mono gendera gutobwatia kore bintu byao kobegete eriogi ase TV yao koigwete nganki tukonya kogotebi bono mambia inyora Ndizi TV nero bwansubo mugusi nande nabo kogendera gutobwatia asibali asenjera ya online tonyore gwetera Facebook Ndizi TV News nabo igo Twitter no tulibuna @Ndizi TV News ensemo ya YouTube no tuli live bono mambia tonyore buna Ndizi TV News nabo igo nabo gutulikira ekerengereri kiawe comment yao gwetera se namba yesimi yuere ase TV yao totebinga kikwabo kire nga yugo tuligereria kurwa asengencho inuna bantabaya asengencho ya ino na kitu achirega ase studio agera tukumanyenga nararia ya ogwenerete kumanya balimo gutuligere kurwa chinsemo cha diaspora togotebanga mbia mono sana asoko gendera gusira Ndizi TV omurobeli obwensakia okoleto na inje Sara Nyarangi Ontita tokubwatira noyo minto boigo ntokweba producer itunere gutubeka sembeo chibicha chiarorekana asentireng erengi ya John Kebati igoto abariganire ase mambia bono tokubatabya nga kaba standby kaba chonjo asengenjo na mange twakwareganire kurugega ase studio magazeti na roro takere kwimanya ngangi yakorekana sengenje mbura munagendere gutuna butamanya kerore mwago nakikiagerire twachire bono mambia tukumanye mangana mayina roro gikuragense ya bono mambia nande na mange nonyene kimina no kya Afcon nkegenderete igo kabamo na intwe goika omwelio igo mojo mode twakorende asenjera ya bene kabena intwe ego ikomweli nyorana na bogo tumekerengere kya ugwetera se namba yera skin yao to cheka tumayenga kikwabokire ngakioro retiri tukulia ngakioro jense kogenda anne karo mwako yoro mwaka bwechukura nyorana ni otuteretia matukange chimibere nabere neto ya swase kemina no kelikyo bachori kitegeje okorekana omotienyi ogatana gatatu chitariki kyanda kero bana ndabanga baraya bange bandete ne campaign abandi batagiriko ya kireko ko noroche ne bintu bigendete okorekana imena isko ya usi kera baraya bange beso kiriko liebiro ao nande kero abarai bande oseba korori be serikali nabarobaro bereri gochi gwetigie meremo gochakera omotienyi okabere inde amaro chikuligie birogo ayo mwaka oyo no mwaka obwate mangana mange kwarano ne sensemeri yechisemi mu professor bwa mangana gusoma gwasiri bwa mangana yechisemi ni gateba buna amatemu na robereri gochi korekana chintunde
matemu aragatano gusintunde isano asensi itu ya Kenya karimiro ya CPC ne yaregendete kubekwa yenyara kigoikerana asensi itu ya Kenya igo norojena na mange andrete gokorekana asensi itu ya Kenya korende no morembe noro abarayi ngusabale no morembe narako gokorekana abo gosoni more munyara gokoenderera asensi itu ya Kenya ntochikwenyora sakon unali twenyora taso mwaka ujirubere na isano na ibere mwaka ujirubere na isano isato korende morembe noro endrete kurarigo twakwari ndia senjira ya bene mambi ya bono nsene kende takaigo iskabu korende nigere buya kero kendo bole mbokendo mate na boko liberera kinendo twachira nya to kubekera liberera korundi Steve Nero gwansu kumogusi igo kaba mona inte wikomo ito tenda sumutu mogomo keigo inde to kwirana tumato kwandra namangi Ogukwa kwaraliwe kwa mugaka Zakaria Joseph Oigo korwa ensemo ya rian ng'ombe esikimu ekinyoro kia Nyansakia nigale omugaka bumungna nyagusira Jane Oigo na nigale ise Margaret Muturi nyagusira John Kennedy Oigo Samuel Ocharo Oigo Mondesta Omete Jacqueline Oigo, Alois Mukamba Oigo, na Hilda Oigo. Nigari mumrumu abo nyagusira Stanislaus Nyarangi, Atanas Mesa Mukamba, Helen Oyaso, Martha Anthony, Oigo nigo Alisebiara Peter Moturi, nyagusira Kennedy Omete, Gertrude Samuel, Abel Nyakanga, Nancy Babu, na Matobe Ondieki. Nkolera ya Moturi, Okemwa, nyagusira Omete, nyagusira Nyakanga, Babu na Ondieki. Nigari Sekoro, John Kennedy, Reginald, Brian, Edmond, Elijah, Kennedy, Ocharo, Anthony, Oigo, Vera, Deborah, Job, Dorothy, Weldon, Laban, Hillary, Ian, Jakes, Sean, Nomoveroye nigura ruswenkendu ya Kisi Teaching and Referral Hospital rituko rialamisi jitalikia merongibere cy'umutinyo yo mutangani bo mwaka y'ubukiri bwibere ne merongibere neibere nigora sabirwe ase kanisa yege Katoliki ya Nyansakia na maiga yaye koirwa go ikasinka yaye ase kenyoro kia Nyansakia nigora sabiruna koenigwa kitalikia merongibere noyemo umutinyo yo mutangani bo mwaka bw'ikiri bwibere ne merongibere neibere ritukuri yuma ase kenyoro kiaye kia Nyansakia okuo nokoralia kugokwa kumugaka Zakaria Joseph Oigo ase bali bonshi banyorirunwa gwa koko nigo twarure engora yaito Kwaragania na indo mwanju murigereria kirogendete ko baime iyo moroburi Ensakia bona mambia litkoria gatatu ekero togendete ko gotebia ngagendera ko baime to bandonsi asengenjo anye tukurigereria Ndizi TV igo bwansu bumugusi bwachire gokobora nande turigereria yabweka tebyo yo mino tebyo yo atebyo yonde ekero to babangie tonyoro bwansu biga korugaiga ATV ito ya Ndizi TV kolende tutarakuira asa magazeti mbaro bagotebanga babeire imugose no barime they have checked in yani nga basainiri inande to wakangambia mono nabono korwa sensema ya Facebook na rokoro kwa Bernard Asanyo dere wa Punda agoteba kulire korulikoni Mombasa na mungino yo kwa Lilian Omambi agoteba ngatusese ni wetu NC togoteba ngambia mono sana ZDF la White agoteba kuligero kore chinsemo cha Masimba agoteba nga bwakire bya
Korwa sensemeri ya Minnesota naro kuna Judy Hill agote anera ni gabo kirubia ni agote abune meroberio Ensakia ni gebwate inze anda agote abuna mbia mona somoroberio Judy Hill korwa sinsemo chiri chamaiko ase ensemeri ya Minnesota agote abuna no ara somoroberio ejinkati ya bali banyande bagotoma SMS gose uchumbe ya bwetera sensemeri ya Facebook naye mwanchumurire na toratuma tonyorwa kyara ntora harumaiga na botoka yasoma asenjera ya bene karto gukora amanganalia a check toma kumayanga iyo turire tukuruno yoru crossing sema chama simba urunaro crossing sema ya Mombasa bikoni igo ne chinga chito gora check na ngai kayurire tukuruna karto kuskabusi na ara okurukuna onsie munyakundi kuruchinsemo cyanya maji aho tebana no ara somurobiri no bokire nabo kana nyasaye na ndi gaenda gutubwatia nyuma ataragenda ase ekibago kyae nara kurukuna Esther nyakundi nera kuruchinse atateyotia sa kuruguru lakini ateana no ale ime yumoroberi oine Esther nyakundi abungati yabari bandate gutuma SMS cyabo gwetera se enambe yere urabo nensemeri ya Facebook nensemeri ya Twitter nabakonda gutubwate Ndizi TV news nabakonda gutubwate Boigo nare gukorika gwetera senjira ya WhatsApp agoteba kuri Chris Orina kurinza macha Nairobi Kitengela agoteba no atubwatete online agoteba gari bya kigima Ndizi TV nero wansubo mugusi Samson Oroswa kurinza macho Gembo agoteba neli shabikiri konkigima lia Ndizi TV togoteba ngambi ya mono sana Karo Kimto nyakwara nera goteba tuko pamoja na otolime ya Ndizi TV igombia mono igekoro kingantoli ntutwekagega ase studio igontubwata abantu baitu bagendrete kunya gutubwata mbia mono sana gendera kuna gutuma comment yao gwetera se namba yesimi eregabo ase screen yago boigo nabo gutuma gwetera Facebook noyo mintate ba Ndizi TV news nabo igo Twitter nabo kuna go tweet na ndengo soma tule comment yago nabo igo YouTube na tole live rende karwe kire YouTube tweba go subscribe tweba go share na boigo o like egera banta bangi baikere obwanzu boiga tokona korkorwa Ndizi TV ntokwenda sa magazeti tutarenda sa magazeti mwanju muri nande nabo tutarasi chobisite chigotoka sesema ya embassy ase building ya New Brighton apartment enzira parenene ya Kisi Nyakoe gose Nyakoe Kisumu na tutarabo na bakorete biashara byao na bakorete muroberio bwato roberete gosine Nyangi na bakorete biashara byeduka yao na bakorete biashara bine byonse biroragani tunya toko birali kuruga gende naye oikere abantu abangenyora na bakorete no ritangazo lyo oyo mino obanyorire gosio sirire ekiagera nabone tubekene bakarumanda temeroberio na mukobeka ritangazo lino gweterase TV and TV na mukobeka ritangazo lye Nyangi na bakonyana no bwate mojega onde utakete abantu banyoiki bamanyena no kabwato mojega litukugide yona bo tutara chobes chito so wake wetera enambe yo inde gwakwana na into to makonyo litangazo lya sinjira ya bene inde tunya to kwikera onyara ko kwikera abantu wetera Ndizi TV go tumekerengere kyao tutalira obis chito cyao chite chigoire 24/7 na bo tutadra inde twakwana mange timu nene nero na be gukwana naye inde to makomanya kibiasara byao kubibeka wetera sikita sen Ndizi TV umanju muri ono to skocha samasete nande banyoli ngantu ntoli gubagwa gosentoli ntobwati wanjere likonde wansi litangazo lyo lirete buno yo mintate bire igagenkyo to nakoganya egera libe kwa senchera yo bwikira no aseke gusie kenuke kero mugusio randons na ba New Zealand na ba wapi insemende yonsi yense na bakunyara kuigwa wetera Ndizi TV buna botambe ni gombate gazeti ya The Daily Nation nanje buna botambe ni gombate gazeti ya The Standard hasebono lingana limwa mose lingana litangani kabisa sepeche ntangani lero bulito lirina umurai bwenze Uhuru Kenyatta amono mukonyi umurai bwenze Uhuru Kenyatta amono murai wekiama kia ODM Raila Amolo Odinga ni gobono yaro kanena disa siria bolio moelio liogo chikokonya PPI nigo yaro kanena bono disa siria ndiro lio moeli liogo chikokonya PPI unyorona mangana PPI na cheta igorase ekikambero ase kine ya jagete kotegero ase kine ase kikambero ya Supreme Court ase litkurigoro abali babwatrenili ase kine kigose bali ba enichoineti ba jagete kure birengere byabo igoro ngaki igoro iye mangana ya gose abali bakwamereri na bali bakwa
boko PBI buna twaroje uyo kabeire omo Anton General gitu muigai anyalete gakuru birengere byao byaye amo nabarai aho gwetira chiro ya chiabo karwaru ete birengere byao bajagete kusanga igori tukurigoro PBI njajagete kotegererwa ase kigambiro gya Supreme Court onyore buna kigambiro kya High Court na Court of Appeal ni anyalete kegotugutirare na gote abuna PBI ni getabwate dirichiko ekikerera buna kagenda goikase kigambire kenene yenseto ya Kenya abona se tukanaja kugochiko korekana ekarokia nyarike gotegereru gose abantu barure birengere byabo n'abachachi bali bategerere eri bamaye gochi konacha amangana bibego singo chire kogendera gose nande nige gochi goteneniwa kiagara ntwaro chumurai bwe kiamagia ODM Raila Odinga era niga asingirete gote abuna PBI nigo yachete eplek yakego kolende ngwiranire nando nyore buna numurai bwense karanyara kagotwara elanji n'aba MP gose bali abambunge bali bakomoko boko anene bali handshake MP niga nyara kagote abuna na macheti anne bali bakwamereri uko change ubwe katiba asatete na bumba maitingi bakora kolende ni bono ikine kikira sensema ya court ase bono bolito uligereri osabantu bonse bali the Supreme Court ekaro tuganye tingi kigochi gokorekana karabarai agose abateneri be serikali baendelete kuru birengere byabo korengana nekinekyo kya PBI bagingane Nairobi litase page ya 5 na limo ase gazeti ya The Daily Nation abo asaba wakili ko bali bakwegerera ensemo ya BBI batagete kwene kyabuna banyari ko bakuyebukia gose banyari ko bakonyora obubwi omo oyo kabero mo Attorney General Githu Muigai na wakili bande buna Eric Gumbo na Justice Munyida mbaikeranete ase ogotegererwo kwa igoroye ngana ya BBI abo asabo igwaba wakili bande banyartiko bagoseliwa asogotegererwa kwinganijo Martha Karua amona Doodle Ochiel abuni go banyartiko bagoseliwa kurasa gotegererwa wiki nekyo abo ase omona che ebina omonene Martha Koome abatebeti babira abuna mbabo eneretiko ba imegabo abo babiri nigo bakorokorwa ase ensemo ya Linda Katiba abo batagete na barabo kurwa amaoni abo gosukurwa ebirengere byabo igoro yengane yo ya BBI kolende Koome niga batebeti buna barabo nigo bachete gotegerera ekinekyo ekerokonye ikire asensemo ya High Court na igomba bwate nguruchinde chionsi chogosoa aseki asensemo ya Supreme Court egere bachikurwa ebirengere byabo mba nigo banyatko bakogechwa ningane yo kolende banyatko bagoselwa kurwa ase ekoti irituko ligoro engane yo negendrete chingaki ogotegerero kwa wachagite irituko ligoro egere chikumanyanga BBI nenyareko bagigucha kugenderera gusinige kunyara ko bakigucha guteneni gwakegima ekere gukwanika buna ebinte binge mbia bwate tirichiko nande abantu abange mbanyartiko bakuburiwa igoro yebirengere byabo egere emanya gucha wetiwa igo naraywale page ya 5 ugutaka kwenyorera gazeti ya The Daily Nation minyoka mbaka page ya 5 korinda kero tokuirana ase page ntangani kigima engana eirobolito ase gazeti ya The Daily Nation nelibuna bono omuraibwense Uhuru Kenyatta nigachakire nande gukora amonchoreria asaba na chama balibekia magia Jubilee bali barorekanire gutwara batari batabwati royalty ngaketora likwane bali batabwati obwegenwa ase kiamekyo gosibachire maminja yekiamagia Jubilee nigo bakagire guchia korusiwa ase chikamiti ao gati ababunge bali bakagere gucha wakwegesire korwase ekiama gya Jubilee bali bachire mamincha na machiko ekiamekyo ngama na David Gikaria oyero mabunge Nakuru Town East Kato Ole Mitito kurachinsa cha Oloitoktok Catherine Waruguru kurachinsa cha Laikipia oyole boigo omo women representative ya Laikipia Ali Wario okurachinsa cha Bura na boigo Kareke Mbiuki okurachinsa cha Mara na boigo Rashid Mwashetani okurachinsa cha Lunga ime ya Mombasa na boigo William Kisang nigo akurachinsa cha Mara kwetu West nigo bono omolikyo manene bwikyombekyo Rafael Tuchu
no murayo uso muraibu abange ase bunge Amos Kimunya batebire bagucha gwikirania eng'ani yo kubarusia ase ekiame eke sekinchiarorekanire buna mbagitageti naende igeng'ani yo nabo kanyora ase page ya 5 na limo nere iroborito kabisa ase page ya ase gazeti ya The Daily Nation kurende igoko yanyora ase nchira yo boikirano ase page ya 5 na limo nando nyore mwanje muduna kiama gya chipiri ngitakere kubwatana ne kiama gya ODM erige anene ekaro ense ya Kenya gose ekaro twatwara asimiro moja ekorekana mune kiama gya chipiri ngikubwatana ne kiama gya ODM ne korosyo omo kero baligeti kuchikorosi nande serikali iyo mwako yo igagibona yugati ya mangana yebyama anene ekaro barai atakere kurusiwa ase byama korengana nambari abegenwa osimbari kubwatia machikali ye kiama kirikia bairete ase bunge omantu muligerigo kwenyora ase page ya 5 tari 5 na liko bura na tebali tangani ne page ya 5 ase gazeti ya The Daily Nation karto busko bosini goto ikase county ya Laikipia sebone miroberi ya bekuru bene erikwene kebuna abantu bali batigetwe ne batagurire tunyomba sense meyo korengana n'abasagani gose bandit cya batageti ya sense meri nigo bono bajakire kwaga kinyombe cyo boya korengana n'umugabana bwe county eyo Laikipia Dirit Mrith nigo bono yarorekanire buna nigo atebire buna kinyomba nigo chacha kiri kwaga chororo ase encherende enye onyoro buna family kinyinge nigo chanyalite chigo chandika buna nene kisindogo fire chiguru kisindoga sense meri ose kenyorogia kisindogo kinyomba nigo chanyalite chigo tagurororo abantu abanke bakaba affected ose bagachandika konde serikali ye county ya Laikipia nigo yatebire buna babekire miroberio eri kwena kina family emia yamo chanyalite chigwa kuno mochando yo konyora kirase bakuiga magosase bagoswa nyomba iko murayo ibwe ose gabana county ya tebetebene miroberi abene yabekirwe eriko konya family chichanyoretwe no muchando oyo ayungati ya mangana mangomete chisegi ose obosagani obokwendera se county anene chiri cha northeastern obosagani mbendere to chiskuru ndo arangisie kire Baringo West Pokot eriko Marakwet lakini yabara ibense mi bartebene miroberi abekuru bene erikwena kibuno obosagani obo ngosira bole ntwara none chinsema cha Kerio Valley ekera abalimo ose abateneri banat kurasa nsemeyo bakorwa kogosereria nga nigo bagucha kurusino yana abalimu baba ase chiskuru chiri omorembo tayo asengencho abalimu banyariko bagukwa bange bakwenyora ase chisegibine chiga ekero okungusana na kwarorekanire gati yechi nsemo ibere goseme baga anene mono unabone boda ya Baringo na Elgeyo Marakwet ni bwato muchanda bwa sabantu banyariko bagusiria amagimasa matuka bwangoiga kurende bone nsemo iyo bulendi bwaime ne chinsemo chonsi cyo bulendi ngo kigwenerete goswagati na gokonya amagima na gotatu agosigukura umuchando yokogera abantu bakuna kurwana kurwase chinsemecho ekarato ko suka motwe ase epeji ya gatatu ase gazeti ya The Daily Nation no mworo kiwa bwekirasi gya form 2 onyartko baga kubetwa umuyo ase lisolia ye liokobe ekero aringe kuira na nkasobo kero mwako muya oguche gosoera chitarike 34 mwako ulio erete kero mwako muya oguche gosoera Abdi Shakur bwe miaka 15 nibere niga aringi kuira na guchia nkasobo maega yo monto kumubeta umuyu aseliso umuyu yekera abantu batemete ko yorusia nigo metepa imeyeliso nganiga amubetete ugaswa imekigima ugachigwikera nonye no bonko ekero abasani bae batemete ko nguso umuyu nigo nyartiko ba ukarwe ntukirikya maega yani umuyu liyo kubeta umuyu no bwate hando wana kero batemete ko yungusa kurwa seliso lia Abdi nigo ehando yoka ya ruetra kinu muyo gatigara ekera mnyogati wa sensemo ya Kenyatta asinyekitali ya Kenyatta National Hospital abasaba nyekitali banyatko bakomokorera ububali bwabere to gweta ni chinsa ibere chingima nyuma batararusia omoyoya ego nagenderete kuna koiranirira bya nonye ngataranyara korra wikabono ngina nigagoteba
kene gento kyogo kumya nande niga obwete nga omwana oye na cheko babuya kurinde asumugano yuna bako yanyora se gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu egere bwesomere ase obutambe karato buskabosio niga bono euroche ruayara rivayara sense bono wanyariro kuonjuka koba roche rwa mangana makongu sana ekero yarorekande buna ebanto nigo bakutambi gose bakurutwa sorochoru korenga numuliki bikasidi ya standard sebeji akane yaote abuno rochoru konye nigo roche abantu bakunywa mache kurworora macha maya kurende nigo ya ruonjukire rwabeira sabantu gose mebere korutwa iyo anene kotoe kana buna nigo okoro montaite turanda akarutwororo kare mebere gotoka sorochoru rwayara korenga nigo rutari kutwara ibicara kunywa bibutoire kwanyora abante basambire ni acid ba umuretu ya acid bono rochoru ya sensemeri ya sumnigo ya rekanire buna nigo ruonjukire rwabeire uroche rwokogosa mono asaba menyi benseme batebuna bono baichanire gekorengana una wikiteri kwera mubiro taratukase urochoru ande asebanta abangi bari bakonywa abantu bakwete gose barutiroro mibiri yitari kuja yamanyikana insemoki yarure bono asabantu benseme baruri kuri getindi gose baburiye serikali banya bakubike miroberi yabene irikwena kimna urochoru nkole ndrore buya ikyana yarekande buna abantu abangi nigo bakari kurutume bakari goyitukuru jinsemo aho banyara bakurutuko cyase urochoru asibono n'abantu babo barere benseme yuba barere ubuguma bwabo bagotabuna urochoru nigo rwabeire urochoru pe korengana niga abantu bakurutwa bagoyitwa barutwa badabwate bicara abande basambire imbere yabe sambire ne acid kine gento kyo kumisana kurwa senseme iyo kero troche no botukiwanya rwo koruwo kwene kune bibe obubewu osogwiti bw'abantu production in cases igo bigenda kwene kiwa asensito ya Kenya abantu bande bayitwa bande babwatu bande batoka bayitire asengere tamanyiri Ngani yuneiro bulitase gazeti ya The Daily Nation abwa sibono rocho ruayala rokutoka imeasia ya county abantu bakare goito osibaitire abangi nigo bakobekwa chigunime bamanya utugutu asoro choru abandi nigo bagutuka babwate chinguma chintindi kigima abandi bicara bune bigwata babitayo agento kialetire suspicion goso gokageranga abantu bakari gukwa korwase ogoitokomo oyani gochireranete abantu bagoteba ngakora n'abantu bachakire goiteme abantu n'enchereyemo yani enchero ya montakwete noyo ndena bakonyora akwete ase chingome chicho igokoranga ni erombegete gose group y'abantu gete bakari goita abantu banyora chinjari the same ase orochoru ruayala imebere gwetani 20 nigere ase mocheria ya masenseme iyo ase komina kianda barabasaja oyomo akaba umusbati igokorekana ne bewo mbwendreta senseme iyo egaso tebura imebere kolengana mulikwe kasete gotana imebere menge nigere ase chimocheria senseme ya ase abantu komina kianda barabasaja abande babere baraba subati usaba kungu hono korani ngento gyo kosa sana kolengana aba teneri b'Italia aho se medical superintendent sichinseme jino banyara bagotebeka se dia standard na emebere nige koretwa go chase chifasidi ejo kolengana nigo yatoka nande bari kumanya abanyene bari gukibatoka bwango yerirana none emebere nige koba ase chimocheria samatuko amangi aina ya mangana korekana ase ensito ya Kenya nanda go chatwara kosa mono kero muntago ko toka soroche hono mete igine ngana yoko kosa nande mebere yune emengo mwanchu murigelia ayina magima amerongibere onsipi abantu ige yitali nganingia eyine ngani wenerete kurigerirwa kigima no bwango wenerete erigerirwa so bwango abantu baba serious go siria abantu abo bonse pia basacha ikomina kianda basubati babere
abu ayuna magima nande ikinege siekebe gusene bahati embe bo igo nande nensemo y'oburendi igo burendi no igweto mwanchu murigeria imboga ndate kono gukunu kurukera ase kere kurende chaka kwerenda yo monyene omaito burendi no enserikali te gochie kurenda kwanza naye biko kurerenda manya chinga kyogotoka no nyeni isiko chinga bono burendi nabo koranga bwa nyalde kwa bugukuna kigema oyo mto Brighton. Bono tiga torre serikali mbolendi kiera bekeri go kukore mechande ibwatere ndi ose kubwatere no na production ogo chererwa sense itu ya Kenya ngo enderete mero bene ibintu ne binge bigo jabya turubani sense itu ya Kenya ko ndentu ege ntuna wedere wisare bulendi boime chiwisara je kubwaterana mechande ne chikwera sense itu ya Kenya karuto kuskabosio to so sense mo ya siasa sebeji ya gatano asika se ya destanda ni go bono ekiombe go so kiama kia NC Amani National Congress Kenya leke gutwara okumusana no korne ko seni uyanya leke ege gutwara okumusana no konene anne kroba ndete kwarikania umusangano bwe kiama ekyo uyo jokora kanstari kemeronge bere naisano naibere nigo yatebe kandebuna gati yabaraye go saba bunge be kiama ekyo mbale batebire namba uchuikirana abande banyarba batengo kibaro ikirana se umusangano uyo abange babo nigo bawotabuna okuno tukutachinza katojuikirana se umukutano uyo sasa umusangano winyorebuna abaraye abuno mo deputy party leader we kiombe ekyo osebu party yina nyaraga korwa na ekerora ira cheta sensemeri ya Kakamega na nyaratiga kwerusia sikiamekina otabnere ya soira sasimio la umoja igobono ababunge ikiamekini ukiarorkandena ni okiacha gutwaro botutukanu obonene ekerova endete kwari ni mu usankano obo monene wikiamekio ujujuka kana chita kemerongevere na isano na ibere umutienyi oyo iga ase amagacha Bomas of Kenya kolende abarayi bande batere ngo ikirana bari Msali mdabadi na teabuna nilibao chukuligirelia karacha nsemo ya Nyamira adi omurayi bwekiamekyo msali mdabadi ateabuna ya nalibao chukwanda mangana hamange igoro ye pati eyo na ndebo igo nabanyara batebya ba Kenya anene bali bakoba okoboko nabanyara bakoreberelia ekerobo mobwa oka kiagere NC pati nere ya oka oyo mobwa oma niga teabuna niga agochi kobwatia niga gochikobwate gose niga bagochikoraria ingogo chikobugorie ekero ebendere yekerobo kudigero kebonne gwetera so mbuli gwoka yoguma chikorana NC gutwara mukutano obokando waipane bato mukutano abensemo kanu kanu yero tutararabu ye kanu metatiri kwana kamonda kini na Moses wetango gema kia Ford Kenya na barabu ngukwana bali kono mbaya ndete kwebekamo lakini kumachikorana abarayi niko bayero sirio se basoire sasumio mapema gose basoire mapema ikigirira no nase mekutane mbari ko kibaenda bonse etyo turaganya mbate banga nguchigucha bari buna omotengecho ekarwa cyo gutwara umukutano obo egere banyare kuraria ekire babwate gocha saba na inchi onse ayo mwanchi murigeria nigo genda to koyanyora gwetira Ndizi TV nero bwansi bo musi bari mo gutubwate gwetira Facebook no tole Ndizi TV News Twitter no tole @Ndizi TV News na boigo YouTube Ndizi TV News bari mo gotorora mo genda to guturikera kora chinsemo cha machingombu David Mori mbiamono sana Jared Waro asante sana Kennedy Gisemba mbiamono sana Brighton Ontita Euphemia mbiamono mwensi pi mawali mugendete kubwati umorobelio Ensakia igonga tuwakanga mbiamono kigima nande momo chako na kuyobwatia nimerobelio yonsi yakoleto negeta seni yeitokia Ndizi TV togende asense moyende ye studio karoto kwirana togendere gukumanyanga naralia ya agendrete ekero Raila Amolo Odinga amuiranirie William Ruto igoro yomo musangirikano korekaneta sensemo ya Jacaranda. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukanye chirange nigwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuri chicho chisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji y'amache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. New Brighton Apartments niki nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imegichi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire gwikase chisingi chabo chi balcony ichuchire asukunyurembeo ekeruligireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chiakirera nkinyurete chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ne chibabu chugwisibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu boigo kigima ase chinyumba icho chire nigistimera roro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayatari ko eranga kijinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 29 na boigo ni yebwate wifi iyo tari bwakanira chinse 29 niga bwate libagari nene asura nyarego paki gari yao chinyumba icho nigo chiri ase highway ya Kisi Kisumu busio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataru na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti isano na ibere isano ibere yemo ibere isano na isano na ibere gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mano mwanjumali ya kerwandere tugutubwatia hinyoro na no moroberi Ensakia litukuneria Jumatano itariki 19 mutinyu mutangani kabisa umwaka ujiriwe nebere kama tukandete kuminyoka mono mete January abantu abange bakobero ne yagatwara matukamange nande yagatwara umurakera kurenda umwaka yo nabokorana n'ubwate bisyo imbrake gotwa yatumambi yatumugasuka yatumaroba abeko machikoreka na ebisyo mbire asense yaitu ya Kenya mbia mona bali bandate gutubwatia sense media mitandao Ndizi TV News sense media Facebook nsema ya YouTube Ndizi TV News boigo na poto tweet Ndizi TV News nande nabokwenda gusanga kerengera ligwetira sinamba yira screen ya igorabo ebani sinya kanda kurujinse cyama sobete aho de no waraso moroberio anda tena gopongesa umuroberu sapongesa egepindi ya umuroberu Ensakia aho tabona niga kuboka botambe na koyorigereria keranigo obwate obosemyo manene banisimbye mona sangenju yogoba amaninto kirarituko ande tosuka dokona tosuka Estel Nyakina Nyakanga Estel Nyakanga kuruchinsemo cyamo trumesi aho tena nere no ale imihumuroberu Ensakia igoro oinestel Nyakanda nera tena no ale ime yestation gose no ale imihumuroberu Ensakia bungati ya wale bandata gutoma SMS cyabo gwetera semitandao ya Facebook WhatsApp Twitter amo na YouTube mbia muno gendera gutubwatia na boigo ntukumweba Damaris Okari
tarigeti asa kuri likuru korenda goteba nga great job egasingia tuwakangambia mono asokugendera kona kobaime iyo morobulyo bwensakia karoto arura somotimoko egazeti mbwata asakoboko kwane Daily Nation nje gazeti mbwata ne the standard asebone peji ya 5 abarai bekia magia kanwanya leba kumomocha na kumoboria umo secretary general secretary wekiumbe kerikia bakori emiremo kotu France aturi wanyarba kumoteina atigane kabisa go atigane kwesona ni mangana yekiama gia kanu aya maiga yumura igose aturi gote abuna ni go abantu bekiame kyonyarba kumuborie nabanyale kakuboria aborai bekiama ekyo weso kuharigania musangano monene erigwe korali bene na ngoso abara sobomo bwasimyo ra umocha korende nigo bono bamubuliri France tori gotigana kabisa gutebwatisia na mangana ya ikiama gia kanu kolengana ne statement igo sokuralia kwaruete ase kiame kyo na guchasi nyomba cyoburalia bakugikoragwo na muri kyo manne bw'ikyombe bw'ikiama gia kanu nigo bamuburirie bose bamugikeirie France atori na tigana gwasona na mangana ikiama gia kanu go nigo bamugikeirie anene kero metatu nerengo ikarura kwa na mangana amange sana city ya Kenya mpaka nanda bandu ikara barama mocha onere kiama gia kanu kero kia bwango ya kumomoja na kumugikiri na kumoteina yaya tigana na mangana ikiama gia kanu unyurena kanu nigere ase abo maburi bwaka na barumba ndete kwirwanira kero tutaramanya ngo kibendere iyo abo mabwa oka ndio mana gazeti ya The Daily Nation omukonyi bomurai bwense William Ruto korwase ekiama kya UDA ngo bano batumiro murai bwense liuko eriryo kumugania kurigereria ng'ani nkige kogera emisangirikano ya Ruto ekonyara kobake goturubanirwa ekibatebire buna ekiama kya UDA batebire buna nigo emisangirikani yokuburukaniwa gwetera nigo ekwegwa ugusira korwase ensemo ya serikali nigo bono babolire buna umusangirikano bwango igachinsemo cha Jacaranda ime ya Nairobi ekera ringe taro ya sensemo ya Embakasi nigo bono umusangirikano yo nyartiko bakogo turubaniwa negintu batebire nigo oya irugusira anene mono korwase murabe kyama kya ODM Raila Odinga no mubunge wa Embakasi East omoske babo wino kulende Raila Odinga omwiranire Ruto na goteba buna Ruto niganyariko bakago tiokerera okubugwa mapema abwasa tebire buna Ruto tabwati kenda gotebya bakenya lakini nigachakire blame game yo goteba buna emisangirikano yaye nige gotiotererwa na Raila Odinga egere nyariko bakigo turubaniwa ekyo Odinga tebire nigarorire nganko buwale bwango genkyo eli ukelyo nigo lyali getwe no mo secretary wekyombe ekyo gosebwe kyamekyo kya UDA Moswati Veronica Maina no munyakirogo Johnson Mudhama yoro munyakirogo eririko boli moraibu ense bono kororenga ni yu asobwango na gutenenie binte ebyo bikoba bigokoreka ekero mokonyi bo moraibu ense William Ruto agokora campaign chaya ekero chibura buruchi koma chikoene kigwa abwasi batabire buna ansemo ya Kisumu Kondele amagira na yartiko bagakurutwa nensemo ya Jacaranda bontu aroche abantu bagusamba nonye na magoro y'Kigali kumutanga tabaisa goswa na kukwanira abamenyi bensemo ya Nairobi. Amangana yubigo Nairobi tase gazeti ya testara se bejeri ya 5 asebono muraibi kiama gya UDM Raila Odinga nyariga komo moche Ruto mukonyi bumuraibi ensa samo tebiri atige ko endera komoji atige ko endera komo moche asirera tebiri ne tatakiri komo chiwe asa mangana ali agendrete ko nekiwa ase mikutano gosemisangano ya Ruto nigobono Raila motebiri na yaya inje tindu ya swana ni asa mangana o se campaign chao semisangano yao nanda tebiri na Ruto orori nangu cyare ko bu tigatige kumubekerera atige kubekerera Raila na yaya nero gusari misangano yae Raila niga mukandi kabisa moteina yaya inje tindi montora nya ko sari mikutano yao mobori Ruto anyarka kori campaign yae no morembe nanda atige kubekerera ina gose state na gufansa ponsere IC namangana ye mangana ye chisegi gose ogoturwanu kwe
kwimeyega ya kiama kirigia udan handu nyorena aliukeri bali gete niyo bali gete murai wense Uhuru Kenyatta amo ne kiombe kirigia International Criminal Court na bali kirete bali gete riuko aswa gotena ya tiga barari girina kiye kugera emesankano yabo ekonyara kegoturubaniwa ekaro anene bagokora emikutano yabo karo endete guyakera ekoko nyoruna itukurigoro ruto na lengasen semeri ya rangata ase atebete gosibaja kurutana amangana matindi no murai wekiama ya ODM Raila Odinga igobono metekenye go jayatigara asabe karuto gora baraiba kurutana chinkwana chinsase igobono ne tokubanyane byumbe biri ko bibita kirigo konya kube komorembe na gukania barayamba dona chinsase chintindi banyara bawe sanani elinde bakole mechandeye ebwatiranitie ensito ya Kenya. Monchoryo manena koro asensemo ya Nairobi Jimmy Wanjigi na bege tubiara bwimargoba maega ase obisi ya ye koro kwa kwacha group imeyomo chio Nairobi ensemo ya Westlands maega yaba anyanyimbo koba asobisi yugwetania chinsa 15 na ibere ase ngencho Jimmy Wanjigi nigabwateranirie ase obokurume bwechibesa angechi milioni chimyainye echo agorete obolemo gose ekebande kyobolemo nigekageire nganigo agorete obolemo obwo konyebole ase ensemo bugenda tugutukwa nekyombekeri kyobotuki no bosalia DCI abwase akomachigwa ere no mosubati oye omugosomo rugyoye n'abantu bande batano na babere nigo bolemo obwo bwabeire bogotukwa gochakera omwaka wechirwe 2015 na 2018 abwase bole ange chibesa twabatabiri chimilioni chimya inye nonye nabo Wanjigi ekerari gukwanira abalikia mangana ekerire tuikase ke tuo kyabanyanyimbo ya Kamukunji police station memo cho Nairobi nigatebete buna kigekogera akubiko byara ekero anene mono obocholi bwabere irange abwasate bete buna mwaka w'ikirwi 2015 na ibere boigona abegutubyara igekororekana igenteke nigo kegokorwa gesiasa andaga kanere nga tabwateranire ase obukurumi bw'ekibese cyo chigotebwa gose obolemo bwo bogotebwa abwasate betenga aba rivals gose rivals n'abantu bali bakorwanira nere kirgo kyo president nabo batatageti aswe asekemina nekyo eyu yaireire kubekwa byara kwaye nigo George Kinoti oyoro moteneri bo batukino bosaria akogendera goteba buna ya Jimmy na bwatiranirie neri mocho lyogo kuruma obolimo obwo bole asensemo ya Peponi ase junction ya Peponi General Madenge Road ime yomochi o Nairobi twaro chekerali ko bwatu aburi tukuri orone kemina ne kitindingia na getugati abanyanyimbo amona ababwatani bashimi Wanjigi ekera abande barako mochi abanyanyimbo nanki bakumubwatera tukarore kemina ne kitindingia kana kiwaburi tukuri goro ekolinda abanyanyimbo bali bashitse bakamubwata mweri wa ba DCI bakamoira goika sensemeri ya police asebona akendera bakabona mambikira kagero chigo kiwase kodi ekiara na mamocha akagerena ni gafegeti gose ni garosedi title deed yobolimo certificate yobolimo igabona kina bana ni gotukubwati ekarema tamangana uche ekirase kodi ndio tokuganya toranki enki kodi gose serikali bibiri serikali ngibigo jokore likwene kibona obwene ngokorekana buri nakagotokana na magoso lichikolire omukondo na katagotokana magoso na aronende abwatuku igona abekire byara noga kwenda komo China bali bakomerenere birogo au bunane na tangaze ganga yo kuli kirugi president wetrase kiama ya ODM asenara tete buna muchucho bagenda muchucho no muragwe kiama ya ODM Raila Odinga onare onyarga komajibuna mangana yo kubwatu kwae ingakocherera ge siasa kolende dichigoro ngagirira ndiri kubwatu siasa dichigoro lyo maite dichigere dinene kubwana no lyo kulirosi Igobano mwanchu murigeria ayonsi kuhanyorera ko Ndizi TV karotoro chenga chinsa chia mangana ya magazeti chia kirense igogotaka konyora mangana mange na mangara sa magazeti elitukulia lero enyorere egazeti yao onyariko bagwo somera ando nyariko manya ayonsi ipi asenchira yogoikirano tetogenda asense moyende studio to kuirana na mangana maya asenchira yogoikirano igonigo tukugosaba tubaisa gusuka
Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omokene nukaranda ukaribie stera nyagoseta omokene nukaranda ukaribie njera nyagoseta kaingucha kainkoronga uraiya chingigikero cy'omugusi n'umurobilyo bw'igikoro cy'omugusi uyure n'ikirenga ikigukumanya chimbwe cy'omugusi chingencho chinsoni amo n'uboroso bw'omunyagitinga yobakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesarate ky'omungo mugaka bategesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansa nabanga ari nyumba mwanyase ba karansite nero komya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'omugusi agano tokuriga mange tokwana mange kera tokwanira igoro ije chingekero cy'omugusi twesemye kigusi na kebinto byale na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumna isano chia mugaso tunde baba ngai tenga kitoke moiwe konya sukonyara bakonya bataka ngo yote Jumapili maambia chinsa ikomi na ibiri goika chinsa isato chia mambia nigo bono ya muganigwe asumurubilyo bwoko motogyo monene umurubilyo bwege singa na presenta vini ekero kwa bokire ni maite na andake obutuko bwa mbwarenge andake kwa bwate birengere binde andake ayakorekana kerige kaba ekekaba kolende ayonsi gotoko yakora asumurubilyo egesinga aiga no toko gochakiryo bwanso basenchera ere engiya kegima amatera yoko motogyo monene amarandia amatera matindi top 7 at 7 nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete negatiyari urabi gukonyora toma yakote byo mwana tigako imoki yeso nerot omone nongi mokirie korunse gochigoro korwekerenge kemo gochi asekendo anya no musamaria nyasango gotomera ro musamaria ekero togusasima amonaye ritukerigeria Jumapili nabuyo chinkwana cheyemo aseyemo asomoteria wanchete ikinuliwa wesi pingango tware tariki iriyo nyari gunchuria Jumapili yao asumurubilyo bwege singa na presenta vini omonene nerot yeso butaka wikota nenge bakali wikota nenge aye butaka wikota nenge Digarabia nasa koya direta amatera naro amakoro wakaigure natumanyitia bateri abo asebale ekibagokora na muso kibabwate asuko yatera narasire mono na mangana yese mono naganirie ngende gotimuka abantu abangi barabatebya mangana mange kero muratuke mukopange mipango yenu umerana na shem papa gochakira chinsa isano na isato chemugaso goika chinsa ikominemo chamaragoba iliosese ni wokegima na matera na bateria bakuru umwancho muligeri Ndizi TV turigeri tukurukaria elietali anankoro kwa shem papa bono ndabe kingo koletero umurobeli mopong bwa bateri umurobeli bweke mwa mukya bateri ni urabe kuko gogira litukulia Jumapili asorabe gokonyora bateri baho bari bakuru balikuwa arikoigwa na kumanya chingero cyabo na gusaba chingero cyabo kuruga segesteseni kya Ndizi TV agwe chanda nonya ekyagera omurubiri bweke mbuga mbugu kyabateri nigochire asitivi yawo ya Ndizi TV iliyo gukorera ngo yawo ukorundirie bireja uneganye ngotu ukorundirie bireja unegurubaro umongino yomo kamochera baba naye gwachira bana anomenye
tomocha kurigereria mang'ana kamnaya tomocha konyora ubukristo bwao oise komocha igoretirwa mange ritaria nenkuru kwa Shempapa tigara buya ona tigara buya tororane alia iguru Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. na kwarenganire mambingi mwanchu murigereria na ndininga kitogosoa asemesa ya mang'ana maya korwa asemesa yensakia nyegenete ng'a mbiyogenderete koba boigo na bagotonyora gwetera senjera ya Facebook Ndizi TV News na YouTube na hotelebu na Ndizi TV News ensemo ya Twitter @Ndizi TV News nekerengereri kiao na boko gituma gwetera ase namba ere ase TV yao na kwareganire atari make ayo akorekanete korwa ritukuri igoro wika abono igo tobaisa gusuka Nigongoro kwa Sara Nyarangi Ontita abwasaba onchoreria korwa sensemo ya keroka bagenderete kwimurunganiria hasara enene magega yembure nyingi gotwa na gusalia ebinto byabo omurikoito Mildred Mumanyi na igeta sensemo iyo ya keroka litukuri igoro na gutwariganiria oroboti rukubwatia Ogo chenchi akwelire ngati yengana egenderete kurigererigwa imeyense engima na kurigeri chivu igoreye mechando ekoreta anene chingaki embura nyinge egenderete kwenekigwa chinsemo imeyagusi asensemo ya keroka emeroberi ya kera lituko nigo yatenenire asegeka maega yembura enyinge gotwa na mache goterema asegeta seni yechigali ya Kisumu ndogo abo ase obosombi bwatenenete no bonchoreria boigo gotenena kuna aba na bodaboda twabera affected na macha usembure ya Twitter sengi nchongi mitaro ya digital iyo minutinga nduriko nyara gusafirisha abantu ko mobile ukisaidie sengi njo bare macha kolete machega aishire muono nale batebanga serikali ya county na serikali ya Kisii county mutu usaidia macha sike chukuna njeko tebe ko bakira roskienda se njo totegemea tukurusia abantu kurwali tu abasafirisha ngone go bidi tu abaye tukurumaga iyo era tambe kerego tu ndalitoko nyaro muchano lakini kero mara kero ule mbia tu nonye no mugasongo toitole tobwati nonye mabuli nonye ngene serikali tokonye keroka eke maene yabere gotusunga sana senga kiembura imetara yabere goticha sana senga kientambe adere ndo tabatenga na serikali mutangwa chanya tokona aseme tara yabere goticha senga kientambe wachande kiramo liwa kwa ga terema ndo nya se keroka ila tuchande gete noncho te yororo au tuchande geta senga kientambe Samuel Mogaka omoraibu abasae Ichuni Ward nere nigo asabire serikali ya kaunti ya Kisii na Nyamira wesokia na korosia omochoyo okeroka elinde gotanga asare eye koletwa nembura enyinge bono ndole nege chano kwendo kia bire keroka asabana na bakobeka matunda asomotaro drainage bono teya togo sababara ibaito kusiga gavana ya Kisii county ne gavana honorable Nyaligo bameke situation uya kabisa babuse kabisa keroka ni njabu elinde banyara kuba asete tu governors ba negotiate barosie umuchokero kwa mumu keroka ino muya Omweli oye nigo chigali chogokonya kurusia amacha yo chekirana kurwa account ya Nyamira na Kisii ase chiagendera kuyarusia aroro Ingo ripoti ya Egetaseni Ndizi TV elietaliane Mildred Mumanyi
Bono niga abantu baboriwe bonako bamaiso anene monekere mbura iyo nyinge genderete gutwa eri gwetangana emibasukano ekoretwa nembura enyinge ekiombeke mokia bang'ina abatakanwa gekorokwa sauti ya wajane nigo kegenderete kubasemia abatakanwa echinchira bakomenya nechinchira baranyare ko bakwegendereria Stephen Ndemo no murikyo ito uyo batarire taburi tukoligoro na gutwariganeria roboti bunarokobwatia Ayo mongino muboraka nyasaye nagwajete nichoto kwanerane nekiombeko retama batakanwa kurwa ase chibunge kianda chie county ya Kisii omwaka wa gatatu bono ndwana gutaka omong'ina omoboraka omwana oyo aserigwe achigwechanda ng'aki omwana oserigwe na bagocha ase director omotebi omwana oserigwe school fees igwe obokong'u mbwate twacha amo twabeka emetwamo twateba bono ki togokora oyo noyo minto twachanga chibesa twamwamo naga soft loan eng'ana yane gocha ase ababoraka bare isikogaria onde bwensi oigure kiombe ya sauti ya wajane gaki aturigiese turi aturangeri ntunduri gusaba transport nduri gusaba kende kigwa tutebiringa no bwate gikundi nigo tugocha pakororo tweche twabasomi twabatemuna mogo chamo muna mogo kora twegendererie obo mono kubwaterana kwabo kwabakonyire gutwara emeroberi emiya yogosirana kwegendereria ywere amo na obosoni bachengerete obwa abaire echirengare goikamache ng'umbu Pendesa ka advice agateba ti esinginjo ni maite gusona Pendesa amanyete gusona na nje manyete gutara na gukwana Pendesa agate esinginjo maite gusona sibiningi iyo ngwisaransa nabang'ina mboro kibona to gusona bona bageni mbale batutarerete bagacha na bagatoya order yaoda y'ebintu chimati chianse bagatwa amarieta nchondo osaliga chigopie chinse chiri chobokendu bagatwa yaoda nene nturi kunyara guikirani paka nturi kunyara kubanyara rindi batagiti chigopi nonye 200 kwanyora abakeba maite gusona ogosaba kwabo n'abasubati abatakanwa korema wesoki na gosoya biombe byo birabasire aseme chandera abo abang'ina bari iska mbaramanya mbarasomi guguchime bamanya kera basomi guguchime bamanya ng'a ninki omong'ina omoboraka gwetera nari barabeka nama ayo mong'ina omoboraka no monto bwengenjo ase kenyoro nichoto kwanerane Emiaka 3 magayo guchaka gwekiombeke gia sauti ya wajane nigo bona bagote bagokeire emerobireri banyarire gutwara gwikira boniga ase barosirie bintu bune ebimbo tiga na banyarire gusirana wetero morobiri obo otebo banking ase bona bwatamaro buna sama tukagocha wetera gutwara babwatani abange n'abasubati abanga boraga kubwaterana banyarire goikeri amarora mange ginko reporter eta seni kia Ndizi TV elietaliane Ndemo Steven Omoroberi bwo kwerikia egera abakenya banyare gubwate kura sentu ndende ya kabere uyo chakiwane kiombe kyo bachori ne chimbebe IEBC niga banta bange useni go mubaro mokebwa abantu ogendrete kwene kigwa ditkuligoro ase county Nyamira boigo niga banta bakekigima bae negatiwe wikirana na kwerikia omorikyo ito job mangi no alenga sensemeyo ya Nyamira na agatubwatelia oroboti rukubwatia Aseri tukolia kabeli omoroberi bwe kwerikia chikura abantu barabakemono babeire bagwesokia omukarani oyo mubwe kiombe kia IEBC Abdi Nyanumba asegetwekemo ime ya township ward county ya Nyamira natebe mbure nyinge ya tweteli tukolia igoro njabetege gutanga abantu abange gwesokia omoroberi oyo no chagete yesterday turachaka senjira irengi yabona asengenjo challenge senjiror nambe ya mori tukolia igoro mbura ya twete nyinge sana ekagaranga abantu mbacha gwesoki bacha kubwata chikura ambaibere yutsi abange most na butoko target and them very motivated oyo mo asebali bakoriye kirego kyo MCA ime ya township ward Samuel Ontari na sababa menyi banyamira gwesoke nako bwatekura igo togo sabanga abantu baito banyamira babwata chikura asobonge ekiagara chikura na chekerwanero keranyare kolete change na magendera sobuma bwabo
abamenyi banyamira mbasabwa ko bwatekura elinde batoro murayora chiko bakonya bana Kenya mbatagete kubwatekura embura yasalitigoro kuna gocha bale andi tutete kubwatekura ekiagere kura nere kogera obwe kura murayi kura no murayi tutagete bachora oyo gotokonya bwa magenderero kubonongo ba haji basoka sobonge babwata chikura linde tonyara konya nyamira yaito special township ward tigaba nyara kubwata chikura elinde rito nyara gochora murayi oratorai bia omate umbia wechorera bono mbia twechorera barai tocha ochorerwo mawete natyo yo bachorere ekiombe kia IEBC ngia sabuge tare binyoroime na gosomya abamenyi banyamira igoro yo buya bwoko bwatachikura no ena ndaba kwa chikura ba etapaka imelisa bwa karumo ndo tete kubwate kuro tanyara wiki town yase njone chibes chibole tara lino ne pikipiki ende banyara kubwata so bonge ekura yago nerengao yao kinko reporter ya Ndizi TV Korwe County ya Nyamira iritariane Job Maangi Unenchera ya mayogo sira obochenu imense ya Kenya ebiombe ao buna kelegia Kofi Annan Fellowship Foundation na kelegia Center for Disease Control niko Kenya natko bagi kurwa maigeli yogochia sabanto ao imemo cho Nairobi anene mono abanyagitari omurikito Innocent Onyango na watoroboti urwa senjira yoboikirano Obomo bwa Center for Disease Control n'ababwatani ba Kofi Annan Fellowship Foundation batwalete umusangerekano bw'abamanyibo ku rubo rwalia imeyoro wango Africa asomo bugani bole sereni aiga Nairobi. The Africa's new public health order has 4 very key pillars. The first pillar is strengthening our health institutions on the continent and the country level. Second is building and strengthening our public health workforce. Third is strengthening our partnerships. And fourth is local manufacturing. Chingwana nigo chiakoletwe eliogo sigeta ababwenie kurubora ibobwenete na obobwenia asenjere wenete asoro wangoro Africa. Must have strong health institutions on the continent. At the continental level, at the regional level, and at the country level. Second is we must have the right experts to be able to run those institutions. Moye boyu nigo chengerete abaraye 20 abo bagendete ko soma maiga yo konyore sponsorship kurwa ase kiombegia Kofi Annan Fellowship Foundation. Amona bali banyorete libagali yo konyora masoma yu bene ngamo no musubati to Dr. Jacqueline Musinya yabelia. Opportunity ngia asenje first of all buna musubati naende una a professional ya public health na I'm hoping inge kerona kodri ni nyara ko bagingo enane contribution yane nyara ko bagingo support amangana public health in Africa naenda se Kenya yons mwako yo igani go ikirenga kialenge gyogotinya oburayi bwo kurwa obubwenia uchiya asabanto imeyoro ngoro Africa ko report ya Ndizi TV ko Nairobi elietaliane Innocent No monchelio manene korwa sensamo ya Nairobi Jimmy Wanjigi na nyartko baga kubiko biara abwigoro magoroba murobulire tange wetane chinsa 15 na ibere Wanjigi niga komachigwa aseli mocholio kwero selia certificate yubolimo ere amo no murgioye abwasa abegetwe biara nonye nabo chinga kyali okwanira abali kiamangana chinga kyali koiro guika asigeta seni kyabanyanyimbo gya kamukunji Wanjigi niga tebete buna okubwato kwaye nigo gosegetire na siasa. Pesa, tunataka dini, hatutaki pesa, tunataka dini. Why is it every election it is Jimmy that is sought? 2017 I'm being looked for. 2022 now suddenly. In between that there's no problem. It is about the elections. Are you financing someone? I am making the election very uncomfortable for some people. Unapiga mwanamke, piga mwanamke tena hiyo. Mwanamke hivyo. Unagonga nini? Unagonga nini? Piga mwanamke hivyo. Mwanchu mulirna rayo korwa semesa Ensakia kolende chikoraga isano na ibere na 10 no chikonyora yamo na yanda mange asenchira yobwenye mbyono ko irebiro byaone chinga kikoligereria Ndizi TV na rubwansu bwomugusi ncheni gongoro kwa Sara Nyarangi Ontita. Ndizi TV ubwansu
Bwomogusi. Ndizi TV, obwenso bwomogusi, nigo bono yakire nikirundekerene, nego kurentera, chibicha chinkia, na boigo chinkeno nukukigima, na bogo tonyora, asoro gonkor bwomogusi, neji kaunti chito etanaine, buna, kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori, nechi semo chinde chinyinge, nigo kotonyora, asite kode ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Weekend ya tabwa tumuru buriurumba tari weekend nonya yukumanya iguru y'ichingaro cha rumba ababugi baye ase baruete keliya bagotera na yanda mange rumba mega okabelanga mosolo tela kisanga mosala rumba rumba. Hey! Mwacho muri elio Ndizi TV lunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki abakulutu omuziki olio moko kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi guchakire chinsa isano na ibire guika chinsa kianda eriobwego kikigima tutire ngora guchigoro tukini amaberera inkore pere bintebe kongwe bintebe bawo igwa yemwe ngayeba moyembe wayo igekota banga tomanyo musani ogo inyora ngani gabuka na ande manga chibandi nchira acheka chinyinge bwate taliki bwatensa Jumamosi guchigoro igeka yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tobese kobora rumba ime ya Ndizi TV. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko ni bintu au byobwagachi asamagurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV obwansu bwomogusi. Nakutafuta sikuoni, nimejaribu sana kukutafuta, na kila nifikapo sikuoni, lakini kwa bahati umenikumbuka, kwani barua ulioituma nimeipata. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika. Sina dada
wapi? Na kutafuta sikuoni, nimejaribu sana kukutafuta, na kila nifikapo sikuoni, lakini kwa bahati umenikumbuka, kwani barua uliyoituma nimeipata. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika. Dada, uko wapi? Na kutafuta sikuoni, nimejaribu sana kukutafuta, na kila nifikapo sikuoni, lakini kwa bahati umenikumbuka, kwani barua uliyoituma nimeipata. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika. Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika. Siku gani dada utakuja nikungoje? Sitesheni, ningekuwa na uwezo ningekutumia nauli ya ndege ili ufike haraka. Nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi, nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi. Siku gani dada utakuja nikungoje? Sitesheni, ningekuwa na uwezo ningekutumia nauli ya ndege ili ufike haraka. Nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi, nimekukosa mama, nimekukosa siku nyingi. Somebody, hey, with somebody, hey, somebody,
Ladies and gentlemen, introducing Rono Brown. Kwa gita ya rhythm. Wapi makofi ya Rono Brown? Thank you. Kwa zetu situweke mikono juu, tupige makofi mawili peke yake namna hii, twende. Kila mtu. Thank you. Endelea kuenjoy muziki wa kubwa Maroon Commandos. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Muriendo onsia sobera tenane ne jinga kichinde chaben to kwariania magatwara ndaso mutuko mokegena ntoira ni ndaso muroberu Ensakia yarana ne ritiko lya chumatano itariki 19 mutenyo mutangani magwajirubere ne merongebere nebere anana ritiko lya chumatano botambi tukukwana mangana gisemi ime naisko yagusi korende ritiko lya lero nigo nayo romogani oito nayo romogani oito se studio lero mogani oito tayo korende naye omwanju mugeri ndonse soberete nayo romogani oito ritiko lya lero twataka turakwana naye urato ebirengereri byao hanene no yotenensi yetu ya Kenya bono ne tamu gatatu hanene karo matuka mangi goro matuka maiga ya kabiri tamu ntangani kurende korengane ebinyibya COVID-19 byanyante bikwateka sensi yetu ya Kenya gusasense ngima ikairera igaocherera amasoma kairera maiga ke kurende bonene tamu ya gatatu abana berene tamu ya gatatu baendete kwerigania uchokora matemu yaro biri kuchaka mutinyu gatatu mwako yoiga no gwata matemu amange amane examination nyingi buna korengana ne wisara yexemi yanyarake koralia buna bana ba grade 6 ngokora bara matemu abana ba standard 7 ngukibara okora matemu so mutinyu 10 no mu mwako yoiga ikamangana na mange harasense meri yexemi bono lero litukuria lero mwanjo moneli etwere kerengere buna tusanga manayo bo mogeni ito
neka turoche na mangana CBC agendrete gokoreka buya gose implementation agendrete ayabona ngaki onyeroje ngakiroje sem chitu in general ejiganta gokorekana ase orogongo roiturwa gusi aneno nyorena no mugwasiri bwegisemi province chibese giskuru cha private giskuru cha banyene njire uchikwe gubese cha CPC korende abaro basemi bona banyara bakogendere miroberi yabo buya kwena kibuna CPC ngo ikiranira ase giskuru bano mwanjo muri ntogani to sangena ibirengere na ayoroje umuroberi yo CPC o ikiranire usemero beriketa kere kubekwa elinyara ke goikirana buya kera baiboli mwabere mogoteba usabe to abere goteba buna umero beri yo CPC ni gole expensive gose ni gole obwe chibes nyinge usomo bini otunya chibes nyinge kwenekya buno muroberi yo CPC goikirana ra se skuru korero to bo turasangana ya ndo sia soberede sangana intwe ni tunya to kumanya ngaki ayo gisemi ime na isku ya usi byakegemo mwanchu murigereria umurobiri CBC bono noro okoigwo guchkwigore radio guchkwigore TV kwaigu omongana ye igoro yegisemi anene mono CBC igoro ya matemwa guchigokorwa ne bintu binde binge byonchukanaine ase sector yegisemi bono achiskuru chia banyene Kenya ngima gwetero munyakero gobo Charles Ochome neso kia na gotebanga achiskuru chunige chigenderete chigo koba chigo chandika asengenchonga mbabwa toki visa ine barachake korosiria ebirasi bya junior secondary ebyasi giskuru cya serikali bangeire korosia asengenje serikali yabwatuka gwetane ya bilioni 5.3 ocyase giskuru cya serikali abwasi giskuru kinde cyabekire meroberio bangeire kuwagacha ebirasi byo bya junior secondary elikwaregania aboroki wabawicha gukora amatemwa akirasi 5 wetera somorobuli moyikegima OCBC ine ayasokora kwa gona kioro chenga giskuru cya banyene ntikikonyara chiwikerania umorobuli yoiga asengenjo barerire already babolire serikali wetera se wizara y'ekisemi wesokia kubakonya kubamentere bitoki binde egere banyare kwangoya umorobuli yoiga gosebirasi bibia junior secondary bono eyayikire ngamba bwati kolende tukarra omwaziri w'ekisemi agesokia akabatebya nga enche no mu waziri otenete chiskuru cha private ne chiskuru cha serikali kolende intwe skuru tumanyete mono ne cha serikali igo inwe kora amurobili yugo ikuikirane nande kora buna togenderete gukora ekara bolitia abaiboli bali babegeta bana chiskuru cha private akabatebinga anyamutaite mokonye kebono inu injugo cha asi chiskuru cha serikali kolende giskuru cya private nigo kire kinyinge nande mbatagete na barabwo gukora umuroberi yo CBC kolende no gokea kwebitoki igoro chingo umuroberi yo no chigwikerana boikeranu ase giskuru cya banyene mono nabo igo nonyene giskuru cye serikali kindenjiro kitaraikirani umuroberi yo aya nakyokeroche engane yega nero totaka turasanga bono mambya nayo rabo muganyo itobweli tuko maite ntwanya gukora iga yana ko bayiga kangano muganyo lege gase studio kolende twatebanga yaya teturabuli abaiboli nabo andake babegeta bana giskuru cya private na bande giskuru cya serikali mbaro cy'umuroberi no chikunyarika nabo ikeranu kera matemo matangani yago chigokorwa na bana ba grade 6 bachigo join junior secondary na kyokeroche igona amange arasense mo yekisemi nabo guturikera ekerengereri ekikiao ne comment yao wetera se namba eyuere ase etv yao nabo igona mo guturigere wetera se njira ya Facebook entora chenjia @Ndizi TV News nabo igo Twitter @Ndizi TV News nabo igo YouTube genda galio tubikire kerengereri kiago aroro wetera Ndizi TV News igolero nayo mugani bwesiko nayo mugani bwemesa Ensakia bono mambia ekarutete tusange igoro yekisemi ime ya yense ito ya Kenya anene mono orogongo rwito rwagusi Yona bogo tomari bolia go so komenda kwa wetera sinambe yera seskini ura botevi na kyoroje mangana CPC agendrete roje ji private kyanya chikorra mano chigote ana njira be kamero ya bene asibate biro bokonyi butake kurwa serikali nene kolende mugwasiri bwikisemi professor Josh Magwani ganyara ka tena yaya intunto rigo fandi o sendo rikwa beza ji private school cyabanyene
kasa batebya bibulina baramba bwate choice gose umwibuli nero gutwara nero gutwara ogachora kwaye usinga ya utomo mwana gose na se private gose na se public school asibaga tete na kutomo mwana a private school gose school ya manyene aligani bunango chore gutumia chibesi nyinge gwerwa kumuira se private gendera kumuiroro na reka tukuriria san ama tukamankororo na chi private chikonyete anene njikonyete kuira abana gere kero kwende school na bakonye school ebugata abana bange ye public kurinda kere school ero ya private angabu abana ngoso abarororo ile banya bako keyumo barori ase bwe secondary gose school ya serikali ane rika bari gochurana abana baenda se private kurengana na private njikonyete abana kera rika abana bagochurana se serikali tirabe kamero beli bene eri kwenda kebuna infrastructure ngobero sama gachongo barororo aisaina abana kinchi private najo inkorekana jirena inkokonya chire nanto maguri na chisikuru private chinyinge na chiro chinkokore chire biya no ene ko twaro igoro ya mangana yebinte buturwan bokora kwa sikuru merere koya ntwara no school private njanya gotwara busagani ubundi benzo zimuriro tatonya koyororo igikwira muri private nchigenda ko karabia nande sari abana abayibuli bakukaramika gosiba gutumia chibesi nyinge koira abana ba private twarana chi private chigenda ko karabia kubwa chi serikali chi school chi serikali yobono emorobiro CPC no gendera orojo morobiro no chigikirana ekano nchi private chi atena yaya no entori prepared kote serikali yare ke gutusira igutumekera ngere kyao wetira siskini enambira siskini ya ene tunya to gusanga amange nyene naboka na gutubwata sensemeli ya Facebook Ndizi TV News sensemeli ya YouTube Ndizi TV News boyo na boto tweet Ndizi TV News ekatwenda kudiria mangana ya chisemi ime na isko ya usias igutumekera ngere kyao wetira asinambire gurabune tunya to gusanga kyarambale bara senseme ya Facebook abandi bara senseme ya Twitter abandi bara senseme ya YouTube igutumekera ngere kyao tomatu kumanya ngakyayo roja mangana CPC kera abayibuli abange no ena bali mbare bataramanya buye igoro ya CPC ntonya to kubolia abamanyibe chisemi bakateana baro mpakanyete abandi bakateana approach ose style mangana CPC achagetugwe njachagetugwe nengiyere kurende njachagetugwe asenjera ere yo munguso usikira abantu banya bakubekwa abayibuli mbare to understand di yatutamaidina CPC ningi yatakere kokorwa ngyo mwibuli akorwa ngya akora amasoma kere kyani gale abati practical chinyinge korengana na 844 ngorweroro abana kuchi bari kurwo abana kwenda bari junior secondary school abana kwenda bari upper secondary school abana kwenda bari university technical training kwenda bari igono abana bari batara understand bino nayo mwibuli urekabe oroji CPC kwa understand bia nande oroji ne chigukirana asensito ya Kenya kia serikali yatetena goiko mwaka w'igirubiri na 2023 mu rubiri nyorona oikiranire abaire implemented asensito ya Kenya ndoje ngwa ntoro bocholi bochoni bubwata mangana mange bocholi mbuturubania mangana CPC gumanje muriria ndi twabwatora ya kwengage turabanaye uratumekera ngeli kyao karatu kwanda mangana CPC imensito ya Kenya bia bono kigimo yomto Brighton boy gonyoro marobuli yake rochagete abantu abange mbarengi maminja wikabono igabe buli bandi mbaro bakwimurungania bagoteba ngambali kwa marobuli yokoboko nensemo ya bibuli bande bagoteba nkwa bale umurobuli yigo CBC okoboko kurinde umusimamo bwe serikali wetere wizara y'ekisemi oroni gotigarete ko banga CBC go Kenya ariko bagigo ikiranirwa ase chiskuru chonsi imense ya Kenya no babunore no babantu bagoteba nigore expensive bayigonto aracho mwaziri w'ekisemi kagochika abalimu abanene b'ekiskuru chonsi nga etamwe yiga ya gatatu bana mbogwanira tigutarerwa ase chiskuru ose visiting yani nga ekina kinga kinando muibuli otagete kumenya ke skuru korro mwana eyu yage tusko ya kusko no mwaziri omanyene George Magoha oyoro mu professor agatebanga tiga bana bayuguli kinga kichinyororo babe nabalimu boka usaborokia
amo n'abanafunzi boka egere abana banyora amasomo ali isaine beareganie osio bwa matemwa manene agochia gokorwa igonge chinari nchiringaki cyabana gutarirwa ase skuru boigorende akarua ehonyo gochia se abana siasa mbaro ekera gutumira umwane success card mto Brighton oikabe kebiche kabisa post elia enene kurusiko ebenga honorable Sara Nyarangi Ontita otumira aboroki wa ebichana no etumbire galia in fact agatebya barimo banenenga samba ebintu bunebe ban them gusetandura tuguta aboroki wa mbali skuru gali batumirwe chibiche cy'abana siasa barabumbali bakikura aboroki wa bange bara tali bakikura nande tali bana siasa igonyo go chigotoma abana siasa biche success card ebwate poster yage ebwate bicha yago igamangana yo na tugutero isiko weterase wizara yechisemi tigatosika abana banyegoko batumere success card batumere bya baganeria maya egere banyare gukora matembare no baremu banyare ko babagweta asenge njontoro chisemi nchi aturbaneti gusana aya nara matemwa matangani yago chigokoro koro 2020 karo covid ya chete eskure karate nena igona matemwa kabwate challenge chae kurinde ababwatani bechisemi batebire nga abayareganire bwekirano na matemu nabago chigokoreka buna yabangire iga yungati yali arasensemo yechisemi yandira gutuma comment yago asokubuli twakubulinga ine omoroberio CBC ayoroche noikirane gusenogenderete gwikirana anene mona asichi skuru chabanto nyene okuna kwokubulia kurinde nigotokora genda sumutimo komoke tukwirana tubwate kirengereri kiao na tugendere gukwanira amangana ali to wenerete gukumanya buno kwerikia korokunko genderete nabayiga embule nyinge negenderete egere tunyare ko batugusanga naye asenchereyemo oseyende igo tobaisa gusuka. Tigango mobe activists moko ligeri chinse ama Jones moko ba activists moko ligeri abana boka ligeri naba ali na barabu ngamba bwate chi rights ba defendiri abana bali bago samba chi school is inconsequential. Which human rights there when you want to ban your collective in the halls? I am not a subscriber to those things called now human rights of the child. I don't subscribe to those things. Biblia inasema spare the rod and spoil the child. Mimi nataka tuanze kuzungumza how we discipline our children. Omwana uyo iga ayengino muiboli ekera gosire nyomba ngakyo kumurangeri. Daddy unafanya nini? Ekero ebinyinyi bya COVID-19 byategete imeyenze nigo byaturubanetie obukorari bwa serikali ikigirite mpaka jiskuru gosiekwa kurinde ekero chigurwa nigo bone merobiri ya bene bekire irikwena kyabona aborokiwa ase jiskuru kujibaro kora matemu buna erobererie kurinde nigo bono abaiboli banyarire bakomajugwa mono aso gotabegeria abana babo chimbwa chingia ejucheirere obusalia ase jiskuru onyore asamatuko amaigaiga nigo jiskuru chinyinge chanyara chigosambwa. As you are aware, we are in the COVID period, ladies and gentlemen. And we have done so well because our neighbors have been closed. They are closed till next week. And God has been grateful. Next year we have 2 sets of exams for KCP and KCS. But first of all, we did last year, we did the exam for this year, which was done annually. And all went well. His Excellency the President has directed us, both myself and the Minister for Interior and Coordination of National Government, with whom we do the exams together, that the examinations should have a human face. Korengana no muwasiri bwegisemi George Magoa nigateberuna abana munigo baborirwe chimbo chingiya ikigerero boturubanu kwena kiwase jiskuru. Our children are thoroughly indisciplined. You don't have to go and get a task force to find out that our children are doing what they want. The fact that the majority of schools are running
well enough during this very difficult time of COVID-19 is testament enough for us to be grateful. Boigo ni gatebebuna ebiranya mbitakeire gose bitakeire kwirana ase gisukuru. We need to introduce caning back in schools like yesterday, and the parents either should stop producing children, or when you produce them, by the grace of God, discipline them. Ugate kiboko chapa mtoto. Hata Biblia inasema ukinyima mtoto kiboko utakuwa umemharibu. So toko takanga abana batakira basambire school totake ko bebereria, then they will come and burn home. Waigo omugwasiri boborendi boime Dr. Fred Matiang'i ni gatebuna netakire chingwana kati y'abateneri ba serikali eri gukwanira lingana elio. We need to have a conversation on parenting in our country and discipline in our schools. Na tusiwachie mambo hii kwa serikali, government. Hapana, it's work that we need to do. We have buried our heads in the sand for too long, especially from the point of view of parenting. If you want to know the challenges that we have with parenting in this country, talk to school principals. Niga mentire kote yauna tibarigo chigokira ekerobo kabara ogendete kwenekiwa ase gisukuru. Sisi zote tuje hapa tujenge hapa shule namna hii. Alafu sasa kesho watu waanze kuchoma. Let us all join hands. Leaders, I'm asking my political leaders, my friends. Sisi sote tuzungumze na sauti moja. We must discipline our children and we must insist on some things. We cannot create a society. Nigo abamochiri abegereri ba obwene bwa manyabantu asatebiruna nigo banyara gwagwesanani elio kobegerera abana b'ekikuru. In the legal framework, on the basis of the so-called human rights. Which human right is there when you want to ban your colleagues in the halls? Abantu bakorukwa chi activists bagukwanegora ya human rights kwanyora umwana okogosa asiniria gotekerwa action kwanya baterenga basic human right yo mwana lakini ekero umwalimu agoseire nduana korora bakomnya gojo thengu umwalimu ogoseirwe nge right umwalimu nabwat yi basic rights human rights ichiko basa bana boka igona algo sabanga ki ekero mo kwana igoro ya bana and rights chi abana. You also talk about rights chi abalimu. Asensemo yabo bali bakwegerera obwene bo manyabantu nigo batebiruna barabuti baraswana na nchirinde yonsi asichisemi kolende asibono babuli serikali weyosona na kubwaterana eri kwena kibuna nkoimukiyore ebirengo by'ekisemi igoro. Moja kwa tabigana abantu ba human rights wa defendiria abana bali bagosamba gisukuru. Is in consequential. In Jamuna and Chosoro, I cannot defend abantu bago sambe skuru. Lichi kolibuatigwe, omwano go sambe skuru, asta kigwe, kera asta kigwe, airuko tin, lichi koliteki it is own cost. We need to sit down n'abarimu n'abanafunzi, all of us as stakeholders, tokwane n'abana babe warned, na andre to me nginesinas, I think, caning never went to Kuyanase school. Boigo abaiboli nigo bagendere gosemigwa kubalinda abana babo kero bali asichirusa nainde molenda abana esugukuna bomoko bakelimo bwate moko inyoranga chiskuru nchise chigoru mobalende abaiboli digagosoka 12 go kwira na saa 2 yabo tuko soka 12 ira na saa 10 roranki abana babo bakoraga Simichakale munyorekera twarenge chukuru ningoto chigeta bali mu bayigona abaiboli baito Omotelia koleri gasalia kogecha tabalimu Niranya kwarenge guchwate biraro mbaka kwa ngainia Ngoripoteria egetaseni Candice TV sensemo yejisemi ime na isiko yagusi iretariane Brighton Makori Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Oreya. Chingigikero cy'umugusi n'umurobyo w'igikoro cy'umugusi uyure n'ikirenga ikigukumanya cimbwe cy'umugusi cinkenco
chinsoni amo noboroso bwomwenya gitinge yo bakomanyi nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyomungo mugaka bachegesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansana babanga ari nyumba manyasa ba karansite naro komia baiseke abaganga abari kunyara barase meino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikiguzi iriwo kunyoria kugosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umuguzi agano tokurigera mange tokwana mange kera togukwanira igoro ije chingekero cy'umuguzi twesemye kiguzi na kibinto byare na kibinto bire twari tariki mere kira ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri mejideke kumna isano chia mugaso sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo yekubekirwa umupia yaunchuka nakoba obwonchoreria obubokororekana asumurubiryo bw'esabaria y'obwonchoreria nigo tokwemanya amanke iguru y'ogo chako obwonchoreria koremereria na boigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tokwibira iguru yabaria baikiranire neganka yabo y'obokoro obwonchoreria bw'ebirenko bigoro mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bwe sabari yo bonchiri yo murubiri kwa yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirituko rya lamisi enseye muninsu ya margoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano nibiri n'ikitegeke 15 chia mugaso imeya Ndizi TV Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi abuna babwatani begise banyandira bakwana bakuru birengere bya abuna kwegura bo mu professor mu wasiri begise professor Chuchimago mu wasiri bo bolendi boeme Fred Matiangi abara professor Nelio Nkeli ondeli oyu ole omo como chairman bwekiombe gechpod na aba nosoro bakwanira mangana aba chi activist gose bari bakurwanira obwene bwa mwanya bantes na Nyaramba mwarumwe skuru ya Kyonserigari sinero kwanira abo banavuga ati abo watani bari begise banyari bakwana nene karo kwarana amangana yikise binanyara kaguturuba na keigo kero twarore bintu byakorekana mwakoli kurende umwako tosa banyasaye bina tuachake tamya gatatu mutwararabo sensi obu so kurekana obu boko wakana skuru kato tamna korera nababwatani abonsi nabanyari bagotena stakeholders usabwatani bonsi begise banyari bago chamo alibaranyare togosira namo na likwenda kisemi egotorojena okubatera noku kwa barayi gusaba bwatani begisemi gojigosira no ina mangana CPC achi wikera na sense yeto ya Kenya mbimano ase abarigere beto banda kusanga na into birengere byabo kole kwetera se chisi kwetera se mitandao bunanse media Facebook yane nara ukuruku buna chuma ondeli agote anere na noale miyomurobire agote na CPC na bego chikuikerana ekeremeroberi yabenera bekune serikali kurinde bayiboli barabuo mbanyarete bakora eguri baga bararwe birengerio byabo oyinchuma ogotena mbaye tubirengerio bayiboli barombaye tubirengerio barakwana gose bararwe birengerio byabo barabwa banyene bamanye ngaki gose batebye serikali ngaki birengerio byabo byarenge Flora Kelly kuruchinsemo cyanyankinda agote abuna yaya CPC nabera batekerana kugera nigo ya chandire abayiboli na bayiboli mbaramanya ninki getakere gokoru as CPC abjinga tiye SMS yende gotumwa Susan Gesare nera otana ya CPC na begwikirana tiga bayiboli babwatirane ne serikali gwetere wisara ye chisemi inyarake gosire biwango serikali ekero yaretire gento
ni manyete ningi yakeretera insusan gesare atatebe dinga ya kurukuru kolende nero utumire kwende ya uchumbe ya atabuna ya tiga bayibuli banyebwate babwatie kwebire utumire kerengere kyaye asate biruna tiga bayibuli babwatie emiroberi ya serikali kiara serikali ma itengi yare de amangana a CBC kati birengere byatumirwe gweterase ensemeri ya Facebook yane bagote abuna yaya abandi bakuru birengere ya CBC ngo ikarnera abandi bagote na yaya bayibuli okoramba eturi bagali abene iri kwenda kya abuna ngaki ense eko genda ochibosio nara kurukuna Flexman kurujinse mochiri cha kitale autani gaturigire tiko njira ya Facebook agotebana no arime autebana ya CPC na bego ikirana kurende serikali nitakire kubeke meroberio ekubwatesia chiskuru cha abanyene erikukyara cyonsi nitakire gusira gisemi meyense yeto ya Kenya byakegimo mwancho murigereria ekarato achakira gusoma ekerengereri kyao watumire gweterase namba yesime yere ase screen yago Recho Mogere nigakorika gotebanga abo bono no chisemi chiaro lirigochia okorra mangana digital nande gwikaba iboli twerwe egera tonyare gosira abana baito banyare gokora omo roberio yo Leonida Onchomba akorika kora chinsemo chia tendere agoteba buna omo roberio CBC bone sekire gwikatonyo bwatesie asenginjo na twancha na tutancha serikali ya irire omo simamo ye oyo nigagoteba na gwikabono obwati Jared Onyuki Jared okay liteliria etarigete bya kurende Jared korochinse cha Nyamarambe agoteba buna umurobelio yo no chugutwara amakongu chimotwe bono nigonko bolinga chiskuru chirichire chinsema buna chia baringo aliye aseme chando ekwene kigwachiro cyo njinyare gwikirania onya intwe gusia bado ntora ikirania oyine liboli akubolera chiskuru chiri chinde chigendete kwenekia chibura buru Sara Mogere korojinse mochia sameta ambo machoge chinse mochia sameta agotebanga umurobelio CBC no mokongo kolende nabo abaibulito kolemereria balitoirete abana ase chiskuru chiabanto nyene Eric Onyonka akulika koronya mache agotebanga serikali tige ekonye chiskuru chiabanyene chibese egere banyare koroseria ebirasi byo bya bana abo baguchikogenda era gotebe serikali nonye yakandi ne gwenete kuligireria nganeye enyare ko bakego konya abantu chibesa ayo ngati yebirengereri byao biro mancho muligirerio genda gutuma gweterase namba SMS eyure ase screen yago naye to sikiriro isiko ejine chingaki chiao twatebang'arera aya naye omugeni bwesiko nara gote abuna serikali no yare tumurubirio CPC no nabarimu mbara amanyabuya CPC ninki enkiego kwandira usenkieta kere gokorwa ekiagara umwana nigagocha nyumba aire omuwaki korende no nke nasinyukomwa akingwakira no umwalimu onteina ya kora mo egeria gosetiga mambia che skuru igiresi nyanchoka agote abuna tara CPC tera maikana uya ninki ego korekana korenga